Buya krueng teudong-dong buya tamong raseuki. Nyan le that geucok, geupeutakwil kalimat nyan, geuartikan, ditafsirkan. Meunyoe na linto barô nyang tamong meukawen keunoe, sukses. Ya, linto barô nyang tamong keunoe sukses. Artinya, ék geubloe moto nyang bak gereja, peugöt rumoh ubé raya. Nyan apa-apa beu-o nyang na lam gampông geutanyoe, duek bak peunte jaga geupeugah teuk, "Buya tamong meuraseuki, buya krueng teudong-dong." Peue han teudong man beu-o. Keumpeuen geutakwil nyan. Ha? Nyan buya krueng teudong-dong, buya tamong meuraseuki nyang bab agama. Pakon jeuet geutanyoe nyang di sampéng dayah tinggai. Meusimalam hana deuh. Kon hinoe bèk salah. Kon hinoe. Hai tapeugah haba hinoe, kiban taboh cuntoh hinoe. Beuna reuncana hana woe droe keu Meulayu. Ha? Idéh pat laén. Nanggroe toe langét pertama di. Lagèe di Aceh Utara. Ilôn diundang dakwah bak saboh dayah. I sampéng dayah, ureueng han ék eu dayah. Nyan peue soe tapinah? Peue tapinah dayah, peue tapinah gobnyan? Kan peunyakét, eh? Gawat, gawat. Oh, takira cit karab umum ureueng na cit nyang beungéh keu dayah. Keu teumpat-teumpat maksiet nyang beungéh nyan, bèk keunan. Ya, gadôh dayah nyang keubala tu. Lagèe gadôh ulama. Gadôh ulama, gadôh dayah, rab saban. Rab saban, gum tuah. Maka jih bèk sampai lah. Ya, mari kita berbaik sangka, berikan dukungan. Alhamdulillah, lôn tuan pun trok keunoe bunoe, hana meuteumé duek dan cerita panjang lebar dengan Walid, maka lôn pun hana lôn tuoh. Kiban kondisi dan situasi seputaran droeneuh, nyang turi droeneuh, nyang tuoh droeneuh. Maka sama-samalah geutanyoe tameugöt-göt até, dayah nyoe beu udép. Bèk cuma aneuk tajak jok keunoe, itanyoe pun cari dalam seminggu misalnya satu malam, dua malam untuk hadir belajar akan ilmu-ilmu pengetahuan agama. Bèk sampai treun bala. Droeneuh watèe tapeugah bala, seuleu keu droeneuh bak tapike, halah bala paleng-paleng banjir. Kan nyan kan? Droeneuh pike kabeh banjir. Na, na, na lom. Man entah keunoe teuk, entah iteupeue wét ho laén nyan hana teupeue. Nyoe. Nyoe menjelang Ramadan, Umi, menjelang Ramadan nyoe akan geuyok-yok ilèe lé Allah, entah hana teupeue nyoe, nyoe. Pajan? Geubersihkan mandum ulèe-ulèe jahé, ya, ulèe politik, ulèe mita rezeki nyan. Hana pike keu agama, agama kolak-kolak aju ban galak droe, ha, neupreh, neupreh geuyok-yok lé Allah. Han geubiarkan nyan lé Allah. Trok buleuen mulia nyang hana bèrèh, nyang geusingkirkan oleh Allah. Oh, na tapeugah teumpat ibadah na roh péng sabé, geulhôh. Geulhôh. Man teungku seumijit tapeugah, nèk seumijit na. Man meunyoe dayah teungku seunteuet, ateueh roh péng hareuem, preh siap-siap teungku meutuah. Ilôn jeuet keu peunonton mantong. Ya, han that lôn peuleumah meuri lôn kan, sabab tiep-tiep malam lôn doa, lôn meulakèe bak Allah. Ya Allah, nyoe bumoe Aceh, bumoe keuramat, ya Allah. Jangan Engkau biarkan sesuatu dibangun di ateueh tanoh Aceh nyoe, yaitu dengan péng daripada hasil uang sabu, ya Allah. Lôn hana lôn turi, ya Allah. Droeneuh Maha Mengetahui. Ya Allah, apabila memang nyoe di ajang lahirnya mujaddid, maka, ya Allah, bersihkanlah tanoh Aceh. Baik itu tempat-tempat ibadah apabila meujampu ngon péng hareuem. Lhôh, ya Allah. Lhôh. Keu jameun ka tapeugah kan? Dipike hana teupeue, lôn, lôn teupeue. Cuman hari ini kan apapun yang kita bicarakan itu diminta bukti. Tanyoe ka tinggai lagèe tinggai Jakarta, nyoe ka saban. Cuman Umi harapan, nyoe baru pembukaan, teuk panjang lebar akan tabicarakan. Dak harapan lôn bèk neuwoe lé. Karena meunoe hai kon masalah teuk lôn jak deungoe nyoe, oh, bèk neuwoe, Mi neudeungoe lôn peugah haba. Nyoe neubeudôh neujak woe mandum bèk neupeue lôn. Hanya meutuah. Bèk enteuk neupike kan ada pendakwah misalnya geuwoe penonton nyang hana geuteupeue peugah lé kan. Ilôn makin carông kupeugah haba. Meunyoe teukeudi 15 minèt lôn peugah haba neubeudôh neujak woe mandum, nyan ilôn tamah seumangat lom. Ubé-bé raya, lagèe lalè pih na kamera ikeue kan, lôn keu jeuet kamera lôn peugah. Hai kaum muslimin seluruh Aceh, nyoe keuh neukalon kiban penduduk gampông nyoe leubeh dakwah jak woe ureueng. Nyan ban saboh donya ureueng nonton, hana jeulaih lé leubeh nyang berarti. Memang hana jeulaih. Pih nyan hana neuwoe jeulaih. Nyang meunan ureueng syedara meutuah nyang berbahagia. Takdim kemuliaan istimewa kepada gurèe geutanyoe Bapak Imum Syik Masjid, panitia masjid, serta gurèe ulôn tuan Cut Abang selaku panitia pengatur dalam kemasjidan Leubeh, yang cukup istimewa. Takzim kepada ureuëng syik geutanyoe bersama mewakili, kon mewakili, menjabat sebagai pimpinan kecamatan, yaitu Bapak Camat. Luar biasa. Asai ka lôn peugah haba dakwah asai hadir gobnyan, hana lôn tupat peugah seumangat lôn. Ya, memang hayeue Bapak Camat Leubu beliau awai. Memang karena ka makmu, ka pinah keudeh Gandapura. Kon makmu gobnyan. Maksudnya tempat beliau menjabat itu sudah makmur kan? Luar biasa memang beliau. Beliau sangat mendukung tempat-tempat agama lôn kalon. Di mana pun lôn tuan dakwah meunyoe seputaran Gandapura dan Makmur nyoe tetap hadir beliau. Luar biasa. Sang bunoe meunyoe hana hadir beliau 5 minét, 15 minét ya woi keudeh. Ya. Lôn tuan malam nyoe sebenarnya hana lôn cok jadual dakwah Teungku meutuah. Ya. Karena malam nyoe na jamé istimewa lôn di gampông, dakwah cit di kamoe Abi Yusri Putéh. Ka lagée nyan peugét perjanjian di kamoe, berarti lôn jemput, lheueh makan minum, lôn peuramé, lôn peungon beliau. Sebagaimana lôn tuan ketika dakwah di seputaran beliau, di Pasi Rawa, di Pidie, Pekanbaru, beliau tetap mendampingi. Ya, ureuëng syik geutanyoe. Cuman bunoe ban lôn bel neupeugah lé beliau, "Lanjutkan. Adoe meutuah, lanjutkan." Ka lôn beurangkat lah keunoe. Jadi, bék nanti sang-sang tapeulikot beliau. Ureuëng syik meutuah yang berbahagia, nyoe geutanyoe patut bersyukur kepada Allah, dari karena Allah masih memberikan kesempatan udeb dalam buleuen Syakban yang mulia. Berarti meunyoe dari ilmu hisab, mungkin tidak lama lagi buleuen Syakban nyan akan geutanyoe masuki dalam suasana atau nuansa Ramadan yang begitu mulia. Makanya, taceukat ilée mi, kon ilée peue ilée dah, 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 dah. Hana pat? Kon geupeugah ayong meunoe Teungku putéh, hana putéh kon Teungku. Ya, putéh keudroe, neupreh habéh dakwah nyan putéh. Ya, enteuk tapeutupat nyan Umi karena watée pih tanyoe ka tanggong that. Mita peutupat dan nyan enteuk, han teumé peugah laén. Umi na rôh seumbahyang tasubeh baroesa? Ci tunyok jaroe Mi, tiga keumangat até lôn, soe-soe na seumbahyang. Hana soe tunyok. Satu, dua, ya Allah, engkau ka keunong rematik, ya Allah. Dua droe nyang ka keunong lagée abah nyan. Nyang keunong gula na dua droe. Kolesterol, rematik. Nyang teuga-teuga hana payah. Hah? Neupreh, neupreh. Hana pun yakin-yakin malam nyoe. Na neueu tiga pajan ka neuseumbahyang, neupreh-preh, tiga neuseumbahyang, neurukuk ka ukeue beuneupeutéh lôn. Nyan dum ka geubi peunyakét lé Allah. Watée teuga tan teuingat ibadat, watée sakét. Watée sakét layaknya orang rukuk itu kan, Allahu Akbar keunoe. Nah, droeneuh karena beu-o watée muda, watée teuga beu-o dan hana galak neuh keu ibadat. Nyan watée sakét teuingat keu ibadat, iya keu Allah, baru mulai rukuk, Allahu Akbar. Itanyong ni gob nyang peue model baru. Nyan model sakét. Ha, hana peue teumayang ngon Allah Umi. Neubri keuseumpatan udeb, artinya Allah geuneuk bri keu geutanyoe, yaitu jalan. Apakah geutanyoe keuneuk abéh umu? Umu hana tateu'oh Umi. Kadang-kadang lé tasolat, tasbih, lé tamohon ampun kepada Allah. Banyak saudara-saudara kita lam buleuen Syakban geuwoe bak Allah. Ini kalon alim, ulama, daerah droeneuh sinoe di Leubu, luasan kubu dan meulakée bak Allah beuneuteurimong segala amal ibadah abon nyang ka neuwoe bak Allah. Nyan weueh teuh Umi. Nyan kalon alim sidroe-droe geucabot lé Allah, geucabot lé Allah, tinggai teuh geutanyoe nyang reuteue-reuteue nyoe. Dipeugah igoe mang keunan reutak-reutak droeneuh, reutak lôn pat jeuet taharap that. Nyoe u peuteun. Tuha kon muda tan. Ka tacut-cut tasupot keudeh tu. Lagée reutak-reutak lôn nyoe pane na droeneuh. Dum além ka geucabot lé Allah, peue tapreh Aceh. Makanya sering saya himbau lewat dakwah, geutanyoe Aceh bék lé lah bertikai sesama sendiri. Nyoe ngon ajang partai mantong ka tameukelompok-kelompok. Geutanyoe galak, ya, galak peuleumah ri. Memang wasiat Allahyarham Abu Tu di Blang Bladeh, luasan kubu droeneuh nyan. Neukalon teuk Teungku Putéh beuh, neukalon. Ukeue nyoe maséng-maséng peugah malém droe, hana malém gob. Trok, eh? Tanyong-tanyong ureuëng beuet lah. Nanti tateubiet keudeh peugah dayah jih hana malém. Ideh hana tipu teupeu. Nyang sabe keudroe tanyoe. Aliang meukelompok-kelompok. Nyang ideh keulompok droe, nyang inoe keulompok droe. Dari tingkat, peue kheun, pakar-pakar politik Aceh. Óh lheueh nyan peureuté-peureuté geutanyoe nyang beuet-beuet ka meukelompok. Peugét grup saboh. Ha? Dalam grup nyan udeb ghibah, membicarakan, mencari tahu, cari-cari kesalahan orang lain, nyan bicarakan dalam grup. Peugah po nyoe hana paih, po jih hana paih. Ha? Sinyoe hana bereh. Terakhir meukelompok ju-ju nyoe. Ieu atra nyoe tingkat gampông ka meukelompok. Nyang pro keu keuchik, nyang pro keu Teungku Imum, meukelompok aju-aju nyoe. Peue tapreh? Tapreh anco ureuëng syiek lôn. Makanya di ajang partai, apalagi kita kan menjelang pemilu untuk 2024. Dari jinoe kan sudah mulai mempersiapkan diri calon-calon legislatif. Ya, ka lheueh tapeusiap droe. Nyang peureulée lôn tuan himbau dan sangat kita harapkan, bék sampai terjadi perpecahan di Aceh cuma gara-gara pemilu. Idroeneuh nyang na partai blah deh neupeutheun partai droeneuh, ideh peutheun partai droeneuh, ideh peutheun partai droeneuh. Óh lheueh meutam paké teuk. Bék lé, bék lé, bék lé. Bak tapike nyoe, kenapa harus ada partai baru? Droeneuh beudôh meunyoe memang ini kan ada ijtihad alim ulama. Ijtihad alim ulama nyoe meunoe. Kenapa? Karena beranggapan ulama nyoe awak kah geutem peubuet nyoe keuneuk dong keudroe, keuneuk peubuet keudroe ku kali nyoe. Itu anggapan ulama. Meunyoe meunurot geutanyoe, kuat deungoe droe ku, neupeugah ju partai droen saboh. Ibi. Ibi. Menurut ijtihad ulama, itu jalan yang baik menurut mereka. Kalau menurut kita memang itu kurang baik, ciptakan yang baik. Gunanya untuk mensejahterakan rakyat Aceh. Paling ubit uroe nyoe bisa direalisasikan undang-undang atau MoU. Nyan nyang peureulée peugah. Bék ideh cok gatéh keu dapur droe, ideh keu jih keu kelompok droe, ideh keu keluarga droe. Terus apa yang diharapkan, apa yang bisa kami rasakan lewat perdamaian? Hana. Maka jih barang keupeue jeuet neupeutheun, neupeutheun ju droeneuh, ilôn lôn lakée ju bak Allah nyang hana béreh, ya Allah, neusampôh ju keudeh. Meuseu nyoe panyang that janggot nyoe, kiban adat janggot-janggot neupeuduek aju ngon ié nyang tiga ron ju. Habéh lalo teuh peugateun Aceh kah. Hah? Bék lé meunan ureuëng syiek lôn, bék lé meunan. Nyang masalah neumeupartai, neumeupartai ju pih droeneuh. Cuman kepada masyarakat Aceh sering saya himbaukan dan dak jeuet umi, ayah, adik-adik lôn, abang-abang lôn bandum bansigom Aceh. Ini saya serukan. Apapun tingkah dan langkah ulama hari ini, apakah beliau terjun langsung dalam satu partai, jangan pernah kita musuhi. Nyan ingat kalimat. Ya, ilôn hana rôh lam partai umi, bék neupike ilôn lôn jak kampanye partai, nauzubillah min dzalik, hana peureulée ilôn. Ilôn hana terlibat dalam satu partai politik, apakah itu partai lokal atau partai nasional, apakah itu dalam satu komunitas atau pada ormas-ormas Islam, saya tidak terlibat apapun. Meusapeue hana rôh lôn. Peugah ya awak nyoe. Teungku, lôn droeneuh peue hana alumni droeneuh? Nyan, nyoe peureulée lôn jaweueb. Peureulée lôn jaweueb ata nyoe. Ya, bék simpang siur lah kan. Karena ureuëng geutanyoe lagée Pak Camat peugah bunoe, teungoh galak lhôh teuh gob saja. Hinoe ka tuwoe rhah bak punggong droe. Bak punggong gob itu. Nyan beungta teuh. Ya, hana alumni. Ini tolong ya, ini saya tegaskan. Lôn hana peureulée alumni, Teungku meutuah. Lôn beuet na dua boh dayah rayeuk di Aceh na lôn beuet. Man pakon hana tem dalam struktur atau persatuan alumni-alumni. Pakon? Saya tipe ureuëng hanjeuet atô, Teungku meutuah. Lôn. Tipe lôn hanjeuet iatô lé gob. Nyan tipe lôn. Apalagi untuk jak kih-kih atra hanjeuet. Beujeuet nyan, ya, hana rôh lôn ju. Neuwot keudroe neuju inan. Hanjeuet lôn peugah habéh, Teungku bah. Beukarena Allah hana lôn tueng seumayang neupeuduek Quran inoe. Lôn tijeuet meusumpah ateueh karena Allah. Bék neupike ka hebat that. Ya, doktrin lôn nyoe meunoe. Ini menurut keputusan alumni lagée nyoe. Nyoe meunoe, saya tidak lagut. Nyoe lôn lagée droe lôn. Teumpat meuneumat peunutoh bak alim ulama. Abu nyoe kiban? Nyan hanjeuet meutuwah, hanjeuet nyan. Hanjeuet, Abu? Hanjeuet, hanjeuet, hanjeuet. Mak kiban, Abu? Babat. Teutap babat. Ka na ganti aat. Klarifikasi. Jinoe di Aceh. Ha? Ya, teungku-teungku dakwah laén teu peugateun seurangan ateueh lôn luar biasa, Umi. Kon gob, kon gob, bansa droe teuh. Ban ka tapeugah kan sering, kita kan sering that neukalon na video-video yang sempat beredar, ya. Asai teupeh kanot bu, teupeh pribadi, ibeudôh duek iteumeunak. Nyan neumat kalimat nyan. Nyan keuh nyang beugateun. Jadi uroe nyoe pendakwah-pendakwah laén kayo, yo dalam menyuarakan takot teupeh bacut teuk, teupeh teuk ka ihôi teulom. Ada banyak orang yang sok-sok menjadi pemimpin, sok-sok merasa bertanggung jawab. Oh, nyan itu hanjeuet payah tapeugah meunoe. MPU kan sapeue kan? Ka sok-sok rayeuk ulée nan. Ka aneh-aneh. Cuma ilôn kan meutamah le neulakée klarifikasi, meutamah pungo ku peugah haba. Ilhab broh ku ju. Nyang hana peue. Bék neupike droe asai ka neuklarifikasi, ka neusumalée lôn, ka teumeukot, ka meukot-kot. Oh, piôh syara. Eh? Pajan lôn piôh dakwah, meunyoe ruh ka teusut daripada jasad, nyan barô piôh. Hai lôn tanggong jaweueb singoh di hadapan Allah. Maka ureuëng syiek lôn, 10 jaroe ateueh ulée lôn meugadée, jangan sia-sia dan jangan jauhi para alim ulama. Oh, masalah uroe nyoe lah kembali tapeugah lom, oh, kan ka geuterjun dalam satu partai, itu ijtihad mereka untuk kebaikan, mesti lagée nyan. Tanyoe nyang hana cocok, ciptakan laén, nyang penting bék teupok. Bék jiôh ngon ulama, bék neuseup. Kok bahaya na teuingat neubahasa narit abu di Blang Bladeh, na teuingat neubahasa nyan. Bék sampai enteuk hana lé meunaruh hormat droeneuh keupada alim ulama. Oh, memang lôn hana keuneuk ikot, bék neuseup. Hana neuikot nyan hak droeneuh. Nyan nyang lôn peugah. Ureuëng syiah meutuah yang berbahagia, mudah-mudahan ke Aceh ke tambah lebih baik. Nyang inan ingat, apalagi ini menjelang Ramadan. Oh, kon lagée lôn peugah teungku kan, pane nyoe neukalon teuk untuk menyambut Ramadan. Na lapan boh kelompok di Aceh. Sabab kon ata lôn peugah kon, tapi lihat realita yang terjadi di lapangan hari ini apa. Kalau memang kalian bersatu, coba suarakan dan satukan suara umat Islam tu Aceh. Nyang hana goe ureuëng. Watée puasa, ideh uroe meumeugang ka puasa. Ideh gob ka puasa, gobnyan gohlom geupuasa. Ideh ka dua puasa, gobnyan gohlom meulai. Nyan biasa na satu tempat. 5 uroe, singoh ka meulai puasa. Nyang keudum cepat. Atra-atra nyoe pakon han turun tangan pemerintah Aceh that. Kalau memang kalian memang bertanggung jawab tentang kesejahteraan rakyat Aceh, coba panggil petinggi-petinggi dan alim ulama semua satukan. Beuteubiet satu program dan keputusan di bawah arahan alim ulama. Puasa untuk Aceh jatuh pada tanggal pulen. Atau kita tunggu saja dengan cara ru'yatul hilal. Karena apa yang disampaikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati." Berpuasalah kamu dengan kalon aneuk buleuen. Maka tapreh di keputusan ulama. Nyang hinoe ya teubacut. Oke, sering lôn sampaikan kan? Nyang jeuet peugah teupeu, nyang jeuet peugah teupeu. Salah lom tu. Hei. Itanyoe bék meukumat jasa, Umi. Na muphom jasa lé? Tanyoe usahakan udeb nyoe bék meukumat jasa bak gob. Nyan ingat. Lôn peugah kisah biôh. Umpama lam gampông nyoe, lam gampông nyoe. Na sidroe aneuk dara cukup tari. Eh? Ikalon lé aneuk miet muda, lagak dara nyan. Watée teuneuk jak bak rumoh nyan memang gawat, aneuk dara meunyoe saboh lagak, nyan teutap iyah lagée haji uma, brat. Hék batée tamong. Karena aneuk muda nyoe rasa cinta yang luar biasa, ijak, ijak, ijak keunan, jak meurumpok ngon ureuëng tuha, toe-toe keunan, geutanyong lé ureuëng tuha, "Si nyak nyoe dari pane?" "I kamoe dari Gurugok, Ayah." "Ma reuncana keunoe?" "Kamoe meujak pot bungong reuncana." "Pat?" "Nyang bak rumoh nyan na lôn kalon sidroe aneuk dara." "Ma ka meuturi ngon droe keuh?" "Meuturi na dua goe. Lôn lakée jak u rumoh sabe han ibi, meuka lôn jak dikeunoe." "Ma ka item-item ngon kah?" "Item. Meunyoe jih item, ka meupalau. Pakon? Iyah jih cukup parah. Meunyoe haji uma geuwéng itangen, iyah jih ngon tapak geulet. Han ka patéh. Bingkeng iyah jih. Dam deh ka jameun ka meukawen aneuk geuh. Karena iyah meunan tan lagée rimueng hana pampung." Ngon kiban cara lôn galak that keu tinong nyan. Hana cara lah. Nyoe ka geuteubiet that iyah hai. Lagée u lé ho jak ho meunan teupeue lôn. Mak inai rumoh. Oh, mak i sang na nyoe inoe han. Ijak jo aneuk miet muda nyan bak mak. Ibloe ju sate saboh bungkôh, anggur saboh bungkôh, boh pir, boh apel. Kebetulan keluarga pih keluarga ureuëng tidak mampu, kon ureuëng gasien that. Tapi kalangan ke bawah lah. Jak lah aneuk muda nyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyoe singkat-singkat mantong lôn peugah Umi. "Waalaikumsalam." "Ha, dari pane?" Geutanyong lé mak. "Lôn dari Gurugok, Umi." "Peue na hajat?" "Hana Umi, lôn nak meujamé siat Umi." Nyan Umi sesoh mata peugah gua lakoe geuh. Sabab bahaya meunyoe gua nyan. "Umi, hana lôn tamong pih jeuet cit Umi, ai lôn jok nyoe dua neuk." Mampu nyan ureuëng inong meunyoe bungkôh nyan lengket, lengket. Ureuëng inong. Oh, hana peue nyoe Umi kan, neupeutamong jok keudeh neupajoh. Nyoe na watée ni minggu-minggu keu lôn jak lom. Jeuet, jeuet nyan tajak-jak lom. Ya, ni bang kana bungkôh tajak-jak lom. Geucok ju lé Umi, ploh i dalam pajoh ngon aneuk dara. Teungoh-teungoh geupajoh nyan geuwoe teuk suami geuh. Geuwoe lakoe geuh. "Assalamualaikum." Memang ureuëng bingkeng meunan bisaleuem. "Waalaikumsalam, tamong ayah." "Nyan peue ilée pajoh nyan? Gawat that, mewah-mewah that boh kayée hantom taeu bak ma teuka nyan." "Sate lom. Idroe ku baroekon sate ku deungoe-deungoe gob peugah. Rupanya meunan hi sate." "Awak ayah bék lé neupeugah haba nyan, neupajoh ju mangat that, mangat that ayah." Geupajoh lé yah hai sampai meulabô misai-misai pajoh. Singoh ibalek lom aneuk muda nyan. Watée hana yah, imé breueh saboh sak, jak woe. Uroe keu lhée, ijak uroe Sabtu. Iduek ipiôh, itamong dalam. Teungoh duek-duek peugah-peugah haba, geuwoe teuk yah. "Toh yo, peubuet keunoe. Peue hana ka teupeue aturan kah? Beudah beurangkat." Beuteubiet mak, "Ayah, bék neukheun teupeu. Keunoe ilée, keunoe ilée." Soe bidin aneuk muda nyoe tamong keunoe lam rumoh. Bèk rayeuk that neumusu, bèk rayeuk that neumusu, ayah-ayah hai. Na teuingat neupajoh saté sampai meulabô misé baroesa? Na teuingat? Boh-boh pir neupajoh nyang sampai huek neu, na teuingat neu? Nyan atra aneuk muda nyan bah. Nyan lagèe tapeumaté gutèe, lagèe tapingkom gutèe ju gadôh beuhe. Ka mulai mèt-mèt ju ureueng agam. Nang kiban cara keuben deuek-deuek neuk gob. Meunyoe teukeudi neuparoh ini tu segala macam, yue bayeue saté ngon peue tabayeue kan? Meukan bajèe-bajèe luweue-luweue droen tapeubloe, baru ék tabloe saté nyoe. Nang kiban cara, nyang bai duek di aneuk gob. Ka itupat rahasia lé aneuk muda nyan, itanyong lé aneuk muda nyan, "Umi, neubi idhin Umi lôn jak maén siat." "Ho?" "Ai lagèe gob cit, hôi jak." Watèe uroe Sabtu keuneuk malam Minggu kan le tapeuleueh-peuleueh aneuk tanyoe kan. Ulôn nyoe menjelang Ramadan tu. Bunoe minggu terakhir dum, ha? Aturan dah geupeugah lé yah nyang penting. Na istilah minggu terakhir, jak peubuet maksiet laju. Meunyoe Banda Aceh luar biasa, nyang neujak Taloe Rauh daerah Krueng Raya, nyang Allah Rabbi. Piôh syara tu, nyang untuk menyambut Ramadan, nyang model. Lakèe teuh bak mai. Man neubi idhin Umi. Tapreh lé siat nyoe, beu lôn tanyong bak ayah. Ayah, ilakèe ba aneuk dara geutanyoe. Ka lheueh kupeugah meujamé, han kubi meujamé. Nyoe ka ilakèe ba aneuk tanyoe lom. Ayah neubi ju tiga daripada ilakèe pulang saté nyoe kiban cara. Meunyoe ka tabi nyang teuh padum ipuwoe, ka ipuwoe bawai. Nyang keu bawai bacut, nyang hinan los tanyoe. Kenapa ka meutanom jasa? Carông gob. Nyoe hinoe meukeusud lôn nyang peureulèe peugah. Watèe tapeugah meunoe sang-sang hana galak watèe geubi bantuan keu rakyat Aceh. Kon nyan, Umi. Tanyoe watèe ka dok that tangut eumpeuen gob bi, ulèe-ulèe ju meugeusé lagèe ulèe gob. Bah bantuan cok ju, tapi tanyoe prinsip. Ulèe, peumikiran, itu beulagèe droe teuh bansa Aceh. Nyoe bai peugah idéh ka mulai puasa singoh uroe, ka geubuet nyoe puasa. Padahai dia ukur matalek, tidak satu matalek dengan Aceh. Nyoe hinoe persatuan geutanyoe akan retak. Ilôn dalam hal puasa nyoe bèk lé meukelompok. Tapi aneuk miet muda nyoe icok manfaat Umi ban batèe lôn. Maksud jih aneuk miet muda bukan semua ya, sidroe dua, lhèe peuet, limong enam, tujoh lapan, sikureueng 10, 11, 12. Nah, aneuk miet muda nyang beu-o puasa jih. Ya kan? Igob ka mulai peugah pengumuman di Jakarta umpamanya malam nyoe. Kami dari Kementerian Republik Indonesia mengumumkan bahwa malam ini telah nampak kelihatan, ya, yaitu aneuk buleuen ka deuh, singoh ka mulai puasa. Gob nyang ikot-ikot pemerintah singoh ka puasa ladum. Hah? Aneuk miet muda nyoe, wai-wai pipir kok roi. Gob na puasa kah? I Jakarta puasa, i Aceh gohlom. Malam singoh ka mulai dum, ka umum. Malam kedua nyan, malam phôn pemerintah, malam kedua nyan hana teumpat nyang gohlom traweh. Seluruh Aceh ka mulai traweh. Artinya ka mulai puasa sigom Aceh. Aneuk miet muda nyoe, pipir kok roi. Gob hana ka puasa gob. Gohlom lé. Mampu lé gohlom lé ka, phôn Jakarta gohlom lé, nyang di Aceh gohlom lé, nyoe pat lom. Idéh daerah Lhokseumawe kudeungoe gohlom lé puasa jih. Gohlom deuh aneuk buleuen. Lusa, lagèe sot lom. Tengok na ka puasa goe, idéh daerah Indrapuri gohlom deuh buleuen. Até jih-jih hana puasa-puasa lom. Nyan beuneuh patéh lôn nyang meuteumé ureueng-ureueng model meunan, nyan bèk lé tanyong ayah. Bèk. Teuboh su-su teuh meunoe. Kiban cit Teungku, tapeugah ju meunoe, i kah na peureulèe bèk puasa-puasa, ku huruk kalôb ju keunan. Hana puasa lé i kah. Nyoe tolong hormati, dengan datangnya bulan suci Ramadan itu banyak hal yang harus kita buat. Umi meutuah ayah yang berbahagia, dalam hadis Rasulullah disampaikan, "Man fariha bidukhuli Ramadan haramallah jasadahu ala niran." Artinya, meunyoe geutanyoe seunang até tasambot datangnya bulan suci Ramadan, Allah akan geubri keuampunan ureueng syik lôn. Keuampunan nyang luar biasa geubri, artinya geutanyoe peulepasan daripada apui neuraka. Seunang até, seunang até datangnya trok buleuen suci Ramadan ngon seunang, Umi, ngon seunang até. Tapi seunang até kon berarti meukat. Sabab bansa geutanyoe na seunang di kok seunang até, pakon? Keu jeuet meukat itu belom. Ye cupo jih, ikei meunyoe Ramadan biasa jih kupeugah risol, ka meulai lom. Na nyang model teut peuleut, hai macam-macam dia minta rezeki kan, kon hanjeuet. Maksudnya bèk meukait dengan sesuatu yang menghasilkan droe teuh. Senang hati dalam hatian kita mempersiapkan diri. Pertama ilèe hati, bersihkanlah hati geutanyoe kepada sanak saudara geutanyoe, tetangga jiran, keluarga, bersihkan. Bèk na lé cupa hati teuh kepada saudara, tasambot datangnya bulan suci Ramadan. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Geupeuamphon desya-desya geutanyoe sithon nyang ka u likot, ayah. Nyan meunyoe geutanyoe beutôi-beutôi sempurna kita kerjakan, artinya taibadat lam Ramadan, artinya geutanyoe na rôh taseumayang tarawih dan tapeurayeuk dengan membaca ayat suci Al-Quranul Karim. Luar biasa, Umi. Nyan menyongsong Ramadan, marilah sama-sama, Umi, tanyoe nyang mantong durhaka ngon ureueng syik, geutanyoe nyang mantong durhaka kepada suami, woe nyoe, Umi, woe nyoe, bèk hinoe. Hai meunyoe hinoe, meunyoe neutem pih jeuet cit, mai turi lé gob. Hai lagèe tanyoe peugah bab pancuri droeneuh. Tapeugah bab pancuri na. Beuklam na gadôh tabunggah saboh. Tapeusapat ju masyarakat meunurot meunasah. Geupeugah pengumuman lé Teungku Imum. Lôn peugah pengumuman bacut, masyarakat ka abéh kumpul hinoe malam nyoe. Nyoe malam nyoe beunteupeu droeneuh tabunggah kak jih nyang gadôh baroesa ka meusoe-soe cu beuh. Nyan neukalon tu ureueng nyang tesoh tu. Dan malam nyoe akan taterapkan hukum Islam bagi nyang cu tabunggah malam baroesa teurekam CCTV, malam nyoe akan takoh jaroe. Nyang geubeudôh ju apa nyan geukheun meunoe, "Hanjeuet meunan tanyoe peugah huköm keudroe teuh." Eh, na payah tanyong lom soe pancuri? Nyan meukeusud jih bék sampai lagée nyan. Umi, kita bayangkan, oh, kita pernah lengking suara umpamanya, brat su teuh bacut, meudeuet su kepada suami. Sering dalam pengajian kita dengarkan pengajian lewat gurée-gurée teuh. Ureueng inong nyang cukup meupaloe, ureueng inong nyang mempunyai sifat ghadab. Nyan sering neudeungoe, bah lam ceramah sering neudeungoe. Eh? Ureueng agam na cit nyang sifeuet nyan, tapi yang itu condong kebanyakan kepada kaum wanita. Ureueng inong. Man tanyong droeneuh, Teungku kiban, Teungku ciri-ciri ureueng inong meusifeuet ngon sifeuet ghadab. Tanyoe hana saboh na, Umi, hana saboh na. Ha? Suami teuh hana saboh na, geumeukat kadang na péng, kadang hana, kadang geukeureuja bak gob, gohlom na gaji, geuwoe. Geuwoe pi ngon Honda dre-dre nyan. Honda beutrön-beutrön pisang igli na. Hai lakée meu'ah bak droeneuh. Dari tentang lungkung keu droeneuh. Geuwoe suami dia, "Hek, hek," tawai. Drrrr. Kadang-kadang watée trok u rumoh bani patéh lôn, watée trok u rumoh nyan Honda, Honda model thon Soekarno. Sabab iji meunyoe model thon Soekarno nyan Honda meunyoe taengkol keudroe payah udeb. Kiban cit lé tapeudong ju tumpang dua, meunan tumpang dua ngon kayée meunoe. Cok utong bak u, beno sumpom bak engkol. Bsss, udeb sigoe. Jak teuk, mana tepu maté, pat na kunci droeneuh. Kan pupok rumoh ju keu idong. Bub, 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 bub. Barô geuneuk treun, itumpang kiing lé ureueng inong. Peunan po? Nyan brat ureueng agam, brat bani patéh lôn. Ideh bunoe kon siteungoh teuk tinggai seumangat udeb. Lagée nyan meurumpok peurumoh, barô gohlom geutreun Honda. Kai tumpang, peunan po? Keu hai gohlom meutatreun, kan maksud jih sigohlom treun neupeugah ju po tran, na neupuwoe, meunyoe memang hana neupuwoe, bék lé treun gita jawoe keudeh. Nyan nyang model-model meunan ureueng inong brat, brat. Na sidroe dua lhée peuet na. Jadi hana inoe bak geutanyoe kan? Na bak gob mungken teuk. Kan suami teungoh geuwoe kon tatanyong ilée ayah, na hék teutawoe ayah. Peue lam cupet badan ilée siat. Ladôm ureueng inong na iteubiet kata-kata nyan, meunyoe bak Honda na meulat bungkôh. Nyan teuh geujak ka meuteugrihieng-grihieng ureueng inong, droeneuh kan, dak barangkapeue inong, peue inong gob, peue inong tanyoe. Eh? Bèk teuh sang-sang tapeugah keu inong gob mantong. Watèe ijak bagah keudéh, watèe ka isu Honda suami woe nyang bagah keudéh bak jak. Geujak keureuléng nyang ileupon. Bak raya bungkôh, "Ayah, na hék na ayah, hék, hék." Meunyoe hék ayah, tatamong u dalam, gaya bungkôh ju keuraba, tatamong jilée, tapeugah i dua aneuk. Gaya nyoe ilée. Nyang kudéh bak dapu, suami ka geuduek geupreh, na ipeugah i dua aneuk, rupanya geulimeuh tanya ilée, napah. Nyan model-model meunan peurumoh, ka jeuet neucom tu'ôt-tu'ôt suami teuh woe, bèk sampai droeneuh han teumé rasa buleuen Ramadhan. Peugleh até. Oi, tanyoe pernah durhaka ngon ureueng chik, inilah masanya. Tanyoe watèe geubri keuseumpatan udép keunan teuingat. Watèe geubri lôn mantong udép. Karena umur kan kita tidak tahu, hana tateupeue tanyoe. Peu kheueh nyoe teungoh taduek-duek kadang meuninggai teuh. Ha? Kadang-kadang awai droen teulat lôn, kadang-kadang teulat lôn awai droen lom. Hana tateupeue. Bak taduek-duek kadang siat teuk, kadang bak tawoe nyoe, kadang singoh beungoh, kadang malam teuk, hana tateupeue. Makanya coba bayangkan, pakon lôn mantong geubri udép lé Allah. Berarti Allah sayang keu lôn untuk tamong buleuen Syakban nyoe, lôn geuyue salat tasbeh, geuyue mohon ampun, kadang lôn jai that-that desya, keunan umi geuyue peusadar droe teuh. Oh, lôn mantong durhaka ngon ureueng chik lôn, bèk sampai maté lôn dalam keadaan durhaka kepada kedua orang tua. Umi, kisah kub that jai kisah umi meutuah, tertuang dalam kitab-kitab para alim ulama. Na sidroe aneuk dara ban meukawen mantong. Ban meukawen. Durhaka kepada suami, durhaka kepada ureueng chik. Nyan di alam barzakh sabe disiksa lé saboh cicém nyang cukup raya, idong ateueh ulèe mi patok teuh. Trép nyan umi, sampai pajan, sampai na meu'ah bak lakoe, na meu'ah bak yah ngon ma. Nyang keujeuet hana peue manyang nyang durhaka. Beugöt-göt suara umi. Hai droeneuh untuk memancing durhaka sebenarnya hana hék. Meuseu peureulèe tanyoe keuneuk durhaka kan, tanyoe keuneuk cok tiket-tiket durhaka nyan hana hék. Malam-malam, bak taduek-duek takheun. Meukaji até nyoe hék that umi, hék. Ulôn geutanyoe hana saboh na i rumoh. Buleuen Ramadhan, jai geupeugah lé Pak Camat nyoe. Teuta gob seunang bacut, han teunang taéh nyoe. Buleuen puasa, di mana ekonomi hari ini memang cukup parah. Parah. Ekonomi, ya, khususnya kita orang Aceh, baik u luwa hom hana urusan, droe ku u luwa dak meujeuet beudeuk mandum kita beutôi ureueng Aceh. Hana urusan droe ku, maka jih sering kupeugah untuk Aceh. Watèe taeu, apa kheun nyan biji-bijian atau padé, nyoe kon gohlom saré panen kan, ibacut. Watèe ka seluruh ka panen, ka itreun yum padé. Tabloe ata gob meuhai, nyoe meuh. Nyoe kan karab puasa, ureueng meuceupet raseuki kan? Watèe dua uroe teuk keuneuk meumeugang, ka iék meuh atau itreun. Bam itreun, pakon teuk lé ureueng peubloe. Ka lheueh geupeubloe lé ureueng mandum, ka iék lom. Nyan pih hana teunoe pih meuh nyan. Hék teuh masalah ekonomi uroe nyoe. Jih kalon tanyoe. Nyoe mak meugang gohlom nasi geutanyoe. Eh? Kiban bajèe uroe raya aneuk miet. Teungoh tapike nyan. Malam teungoh taduek-duek keudroe teuh. Mak meugang gohlom. Taeu teuk sampéng rumoh geutanyoe ipuwoe kolokah dua pintoe. Eh? Nyan darat ruweueng jendela jih tanyoe. Nyan ka meulai han teunang, Iblih han teunang ju kan. Woe teuk, rupanya teungoh geuwoe suami geuh, deuh sit teungoh peutreun-peutreun nyan. Nyan peutreun-peutreun bak moto kan. Nyan suami-suami memang biasa meunan jih 19 ngon 20 jih, toto keunan. Meunyoe peurumoh 19 lakoe 20. Aneuk 20 san teuk meunan keunoe. Geutamong teuk lakoe geuh han teunang nyan. Meunyoe Honda pupok pintoe-pintoe jih tamong. Kheun lé peurumoh geuh, "Ayah, peue jeuet meunan malam nyoe tamong?" "Hana paih, hana paih." Nyang keu ayah, pane paih. Itanyoe péng keu mak meugang hana. Ha, di mana aneuk miet ipat lom uroe raya ikeue nyoe. Ha, panyang that tanyoe mantong panyang ukeue nyoe, watèe, tapi péng uroe nyoe persiapan tanyoe hana. Aneuk kak nyan, kak nyan, aneuk tanyoe kan, aneuk tanyoe. Hai memang ada tampil rumoh nyang kuwoe, kubang aku. Iroe ku si keudè keu meunan cit hana paih ulèe ku. Kuwoe kak nyan teungoh geupeutreun kulkas, meutamah hana paih. Duduek dua-dua geumusyawarah di nan. Pane péng memang geucok. Peue urusan gob. Pane péng memang geucok. Peue urusan. Ilakoe pih paih. Jadi teujalok ku nyan. Péng hana beutôi. Nyoe, nyang ureueng inong pantang that tapeugah meunan, jih sigok-gok geupeuteumon droe keu jih. Bah kheun lé lakoe geuh, nyan péng hana beutôi. Kheun lé peurumoh, nyoe. Hana beutôi péng. Peue pane beutôi nyan? Ureueng nyoe cing kalon nyang ubena ureueng teungoh krisis that masalah ekonomi. Gobnyan kulkas geudoe, nyan hana beutôi péng beuna beutôi kèe. Geujak teuka nyan gét tanyong bak ureueng laén lom. Hai, kak nyan beuklam geubloe kulkas, geupeugah ilakoe lôn péng hana beutôi nyan. Geukheun lé kak nyan, péng hana beutôi kiban, phon soe jih peue péng ka abéh pajoh tikoh kiban. Hana muphom, maksud jih, bèklah berburuk sangka. Gob ibloe moto, bah ibloe keudéh. Gob ibloe Honda barô, bah ibloe keudéh. Itanyoe beugöt sangka mantong, bèk brok. Nyan tapeugah teuk buleuen Ramadhan hana lé teungku meutuah karena Iblih-iblih ka abéh geuikat lé Allah Taala. Kiban muphom lé geuikat Iblih. Bang geuikat Iblih hana, itanyoe kadang droe teuh ka jeuet keu Iblih, peue taikat lom. Na model-model suami lam Ramadhan peuduek Indomie lé jakrong nyan na. Model peutamong yong ma lam kamba na. Nyoe hati-hati umi meutuah yang berbahagia. Makanya kita sambut bulan suci Ramadan dengan penuh keikhlasan dan keimanan ureueng syik meutuah yang berbahagia. Neukalon syair ureueng tuha geutanyoe jameun hana teusoe nan kak nyan. Ya Ramadan, ya Ramadan, ji'na ilaika bil ghufran. Ya Ramadan, ya Ramadan, ji'na ilaika bil ghufran. Itulah bulan puasa, bulan suci Ramadan. Itulah bulan puasa, bulan suci Ramadan. Mari kita lakukan, walaupun lapar dan dahaga. Itulah perintah Tuhan yang wajib kita lakukan. Yang sabar, yang takwa, baginya dapat ampunan. Ureueng syik meutuah yang berbahagia, mari sama-sama kita sambut bulan suci Ramadan dengan penuh keikhlasan dan iman kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mi meutuah yang berbahagia, baksa Ramadan, baksa Ramadan. Nyan brat that godaan umi. Geutanyoe suami, nyoe himbauan, himbauan. Tanyoe para suami, beuhana lagak jeuet peurumoh tanyoe. Peurumoh tanyoe, beuhana lagak jeuet. Lam Ramadan watèe ureueng inong ka geubeudôh keuneuk jak manoe, bèk lé neusangak, i rumoh ka jeuet teubiet. Nyan beuneupeutéh, nyan beuneupeutéh. Sabab mupaloe, buleuen Ramadan, tanyoe peurumoh dah hana lagak. Tapi buleuen Ramadan, watèe geuteubiet imon nyan cukup lagak. Sang bak mata teuh lagèe Preity Zinta keu sang. Hana mu'oh, nyan cit ka na, nyan cit ka ipeugah. Nyoe meunoe, nyoe meunoe, nyoe meunoe. Meunyoe iék birahi, nyan bateue pahala puasa. Hati-hati nyan. Sa, sa dua nyan biasa cukup teuga peungaruh. Godaan luar biasa bak sa. Ya? Makanya bak sa Ramadan nyan biasa tanyoe kayém tuwoe, biasa. Karena baroe ban tapajoh makanan mantong baroe kan. Cok uroe baroe mantong tapajoh makanan. Tiba-tiba cok uroe nyoe ka hana tapajoh makanan lé. Sang mantong lagée baroe, lagée tanyoe meunoe mi. Malam nyoe mantong taék ateueh tika, mantong taék ateueh spring bed, mantong na keuleumbu. Tahu tiba-tiba singoh ka mubée tanoh watée taék. Nyan memang ureuëng maté mi, gohlom geuteupeue droe geumaté. Watée geubeudôh, peujeuet ka hana lé spring bed, ho ka keuleumbu lôn, ho ka nyoe pakon tanoh, nyan teuk akan teubaca keudroe, baru geuteupeue, oh, berarti lôn ka laén alam. Nyoe lagée nyoe cit dalam puasa, Umi. Sa Ramadan nyan seolah-olah tanyoe mantong lagée baroe, mantong jeuet pajoh makanan. Maka jih, ureuëng-ureuëng tuwoe lam Ramadan itu geupeumeu'ah lé Allah. Lagée tuwoe hai geutanyoe, geutanyoe kan sering tuwoe lam Ramadan. Ladôm tuwoe, pajoh ju bu poh 9 beungoh lagée biasa kan nyan ju. Pajoh ju bu lé geuboh bu padum kongkot nan, lé geupajoh geutamah lom, lé geutamah lom. Kheun lé gob, kuah-kuah buklah mana tinggai geutakat kuah-kuah nyan abéh ka gleh mandum. Teunyang lé gob hana neupuasa droeneuh, Allah tuwoe. Kiban tuwoe nyan. Tikan yong ma ka sidroe teuh tuwoe nyan. Nyoe maka hati-hati ureuëng syiek lôn dan geutanyoe-geutanyoe umi, adik-adik lôn ya, nyang gadis-gadis, aneuk-aneuk muda, nyan bak sa Ramadan beuneupatéh lôn, bak sa 2 Ramadan, nyan cukup teuga peungaroh. Aci neujak bak dapu sigoe ban patéh lôn. Aci neujak bak dapu, ta-eu peurumoh teuh tinggai ineuk rhah pingan, kana? Peurumoh teuh ineuk rhah pingan, kana sabon Sunlight, ya, warna ijo, muble keudeh ijo. Watée geuplè sabon Sunlight, sang-sang bak mata teuh lagée sirup marjan beuneupatéh lôn. Nyang ban peungaroh watée sa Ramadan, nyang ka jeuet ulôn peugah lom nyang hana peunteng that bèk neuduek i rumoh. Sabab peungaroh gawat that nyan, hai meunyoe Sunlight sang-sang sirup bak mata teuh. Ilewat keuraleueb sang-sang aneuk kurma bak mata teuh. Keuraleueb. Hayeue Iblih, Iblih watée neuseutèl hayeue that-that. Iteuh watée da'eu, "Ya Allah, sayang aneuk kurma beuklam soe titik inoe," padahai keuraleueb. Nyan hati-hati bak sa Ramadan biasa sering terjadi nyan. Maka jih hana penting-penting that geutanyoe kepala-kepala keluarga. Marilah kita hiasi Ramadan sesuai sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leubeh-leubeh watée malam beudôh sawo lé phon, malam phon. Ladôm geutanyoe meunoe, sabab puasa jih wajéb phon niet mi meutuah, ayah berbahagia, malam nyan niet bèk tuwoe. Lheueh tapajoh sawo. Lheueh tapajoh sawo, dak meujeuet sawo nyan cit bak akhé, Umi. Karena Rasulullah neupeugah sineugét-neugét sawo itu di akhir. Akhir waktu meumakna poh 4 atau siteungoh 5. Nyan paleng gét sawo. Bak sawo na neubi hikmah lé Allah berupa syafaat daripada pajoh bu sawo. Nyan luar biasa, Umi, bèk sampai hana. Walau dengan seteguk air. Niet nyoe keu sawo untuk lôn puasa singoh uroe dalam buleuen suci Ramadan, wajéb ateueh lôn karena Allah. Nyan niet. Lheueh niet nyan, enteuk meunyoe memang nyan jeuet keu niet puasa, neusambong ju keu niet puasa. Meunyoe hana lom niet puasa, bèk ragu-ragu. Oh, ilôn ka lheueh idéh, hanjeuet. Jéh niet sawo, nyoe niet puasa. Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadana hadhihi sanati lillahi ta'ala. Ya Allah, sengaja lôn niet puasa uroe nyoe, ya Allah. Lam buleuen suci Ramadan, ya Allah, neubi hikmah. Neubi, ya Allah, beu ék lôn puasa. Nyan tamah ju doa inan. Lôn puasa karena Droeneuh, ya Allah. Hana treb, ka imsak, lheueh imsak, azan suboh. Nyang hék teuh ureuëng puasa, salah geutakwilkan, salah geuboh arti, geuboh makna. Karena dalam hadis Rasulullah neupeugah, éh ureuëng puasa itu ibadat. Éh ureuëng puasa ibadat. Jadi, gobnyan malam ju lheueh geuseutat pajoh bu sawo poh 2, geuéh ju inan kunci pintoe-pintoe, limbot ngon ija limbot ju ngon gokong, pajan geubeudôh, watée karab buka puasa beudôh. Nyan cukôp mangat puasa lagée nyan, Umi. Ladôm na nyang model puasa, hana seumayang. Puasa mantong nyan, kok gron puasa. Seumayang tan, kira-kira pat taneuk peuduek nyan? Nah, jadi tolong diperhatikan. Ka lheueh taniet puasa, Umi, seumayang suboh. Mi, neuingat kalimat geusampaikan lé alim ulama bak lôn. Ék lôn tanggong jaweueb donya akhirat. Neuingat saboh. Geutanyoe meunyoe meuhajat keu gasien, geutanyoe meunyoe meuhajat keu gasien, éh lheueh seumayang suboh. Nyan meuhajat keu gasien nyan. Hana peue meudoa beukaya. Peue lom iteumé lingkeue tuboh teuh lé mata uroe nyan. Iék mata uroe gohlom teubeudôh. Maka jih lheueh seumayang suboh usahakan bèk beudôh. Oh, bèk éh. Nyan kan keucukôp kan tanda haba lôn kan bèk oh nyan silap teuh. Bèk éh. éh lheueh suboh. Meunyoe meuhajat keu jawai, éh lheueh asa. Nyan lheueh seumayang asa, asai neuéh umi meutuwah, ilôn mata uroe mantong teungeut droeneuh, teutap taneubeudôh sang-sang lagée ban lheueh stress teuh. Nyang dipatéh neuci teh, nyan ulama peugah. Nyan maka, lheueh seumayang suboh dan meujeuet buleuen Ramadhan bék lé taéh umi meutuwah. Bacalah istighfar sebanyak mungkin, kan banyak zikir-zikir diajarkan. Dalam kitab Sirus pun banyak tertuang amalan-amalan alim ulama. Bahkan Rasulullah sendiri, itu maksudnya neuperintahkan kepada kita untuk banyak berzikir. Contoh di antaranya yang paling banyak hikmah umi, neusimak malam nyoe umi, sama-samalah kita jalankan. Nyoe lôn sampaikan nyoe bukan nanti semata-mata untuk menggurui para hadirin, penonton bak malam nyoe, kon. Nyoe teungoh lôn neupeurunoe, nyoe tuboh nyoe. Nyoe tuboh nyoe. Bék pike enteuk ureuëng dakwah hana soe pingat kan, gadoh pingat gob sateubi kan. Tapi pendakwah nyoe pingat droe. Zikir yang paling mudah, hikmah yang dikandung luar biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahi wa bihamdih, subhanallahil azim, astaghfirullah. Nyan tingat neuh. Oh, meunyoe neuneuk tes umi malam nyoe neuwoe dakwah neucok ju tasbih, boh musabah, neusi zikir. Lihatlah besok pagi keajaiban apa yang diberikan Allah Subhanahu wa Taala. Zikir-zikir keramat. Zikir keramat, bék enteuk droen gara-gara zikir nyan, ka mulai droen neueu tong breueh, beuna breueh keudroe, hana. Keu maksud jih meunoe, nyan zikir bagah untuk peutoe até mi meutuwah. Meunyoe dalam kitab geusebutkan dalam Sirus Salikin, boleh gurée kalon teuk, peue neupeugah inan, zikir tersebut ialah Allah Subhanahu wa Taala mengurangi rasa kecintaan kita kepada donya. Bacut, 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 umi meutuwah, rasa condong hati kepada cinta donya nyoe geulap lé Allah. Sehingga han that-that peungaruh. Man droeneuh na neuzikir nyan Teungku, na, maka jih lôn hana kuteumé ék moto barô. Tiep kalon moto barô hana that galak kupéng pitan. Eh? Maksud jih hana that pungo teuh keu donya lah. Hai galak kiban han galak di tanyoe mewah kan? Hana tajak pih hana payah tatulak-tulak meuseu moto beulagak. Inti teuneuk peugah, zikirlah lheueh sumbayang suboh kira-kira ka ék mata uroe, istirahat sebentar. Neuéh dalam keadaan berzikir, dalam keadaan wudu, inilah. Sebagaimana ini geutanyoe, nyoe geutanyoe geutueng doa Nabi, mi meutuwah yang berbahagia. Ha, Nabi geutanyoe neuteupeue bahwa umat beliau itu tidak panjang umur. Umu umat Muhammad hana panyang, maka neusujud neulakée bak Allah, "Ya Allah, kalau memang umur umatku tidak panjang, artinya sedikitlah ibadah mereka. Maka dalam hal sedikit ibadah, gandakan pahala pada ibadat mereka." Nyan doa Nabi. Maka geutueng tu. Luar biasa, umi yang meutuwah yang berbahagia. Ilôn harapan, umi, harapan. Sigohlom tapuasa bak uroe phon, nyan i luwa nyoe leubeh-leubeh uroe mak meugang nyan cit beuhabéh galak, beuhabéh galak ju keu Ramadhan nyan. Rayeuk that-that hikmah neukalon di Kairo, di Kairo. Na tapeunan jak Kairo lé? Eh? Kon Kairo, kon Kairo, Kairo laén jih. Kairo. Di Kairo nyan menjelang dua lhée uroe teuk Ramadhan nyan pernak-pernik yang menyangkut dengan Ramadhan nyan luar biasa, sepanjang jalan dipasang. Di Kairo. Nyang ulama-ulama terdahulu termasuk Imam Malik. Ya, Imam Malik. Na teuingat, na teuingat ayah Imam Malik? Nan turi, nan turi. Paham rupa? Imam Malik adalah pendiri mazhab Maliki. Ha? Nyan beliau hari-hari diisi dengan mengajar akan ilmu-ilmu hadis. Le ulama-ulama kurun di bawahnya geuajarkan ilmu-ilmu hadis setiap hari. Tapi ketika datang bulan suci Ramadan, umi, neupeugah meugoe-goe bak gurée-gurée, bak ulama-ulama di bawah gobnyan, "Nyoe lôn bék neuganggu, karena nyoe adalah buleuen istimewa geubri lé Allah, buleuen suci Ramadan." Maka oleh Imam Malik sendiri neutekuni siang dan malam ibadat zikir, ibadat zikir, dan beliau hiasi Ramadan dengan perbanyak membaca ayat suci Al-Quran. Cocok, karena Allah sendiri neuterangkan dalam Al-Quran, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran," bahwa pada bulan suci Ramadan itu adalah istimewanya karena terkandung akan turunnya Al-Quranul Karim. Bila tabaca-baca Quran, ureuëng syik meutuwah yang berbahagia. Tanyoe tapike mi kan, nyoe malam nyoe mantong bah seunang até, mantong bacut, seunang. Meunyoe ureuëng Islam seunang até, ureuëng Islam seunang até geusambot buleuen suci Ramadan, geupeuampon desya lé Allah, umi kan? Nyoe kalon saboh kisah ureuëng Majusi. Ureuëng Majusi tateupeue lé geutanyoe adalah mereka itu kepercayaannya, sembahannya itu api. Awak seumah apui. Awak seumah apui, umi. Itamong buleuen Ramadan, umi, na aneuëk Majusi nyan, na nyang ka dewasa, remaja, na nyang ubeut lom. Hanjeuet takheun bayi kan, aneuëk miet. Hai awaknyan biasa memang sawo-sawo po 7. Po 7 beungoh. Hai Majusi pui puasa teuma, hana jiteupeue awaknyan. Kon huköm agama awaknyan nyan. Laju jibu kiban. Di aneuk-aneuk Majusi nyoe ipajoh makanan, nyoe surah geutanyoe ipiep rukok keudroe. Hana keuneuk puléh, karena memang hana puasa awaknyan. Iteubiet u luwa, umi meutuah nyang berbahagia, iteubiet u luwa rumoh, aneuk Majusi nyan ipajoh makanan. Ijak bak keudè, ibloe kueh, ijajan, ibloe rukok, ipiep lagèe biasa kan. Di ayah hana iteupeue. Saboh uroe geujak keupala atau keupala desa geuchik, jak peugah, "Aneuk droeneuh na lôn kalon bunoe ipajoh makanan bak jalan." Seharusnya beliau seorang ayah, gampang saja dia keuneuk jaweueb kan? "Iyalah, masa geujak puasa aneuk lôn, aneuk lôn Majusi kon Islam, apa urusan maya pajoh makanan?" Amdeh meunan kan? Tapi tidak. Kepada ayah si aneuk miet bunoe nyang agama Majusi awaknyan, beungèh geuh. Geuteubiet u luwa rumoh geucok kayèe ureueng chik lôn. Geujak seutat aneuk gobnyan, pat ipajoh makanan. Teungoh ipajoh makanan, ikeue ureueng-ureueng beriman teungoh berpuasa, ipajoh makanan, nyang hinan geutrap. Trap, trap, trap. Hana adab kah? Memang geutanyoe agama Majusi tidak dibenarkan untuk puasa. Puasa untuk mereka orang Islam yang beriman. Tetapi bukan seharusnya kah kateumajoh ikeue awak nyoe, kah hormati ureueng nyoe berpuasa. Awak nyoe hantom ipeugöt masalah bak uroe-uroe rayeuk geutanyoe. Pakon uroe nyoe kah hana kajaga adab, yaitu kepada buleuen suci Ramadan. Geupoh aneuk umi meutuah Majusi. Lhèe goe keujadian meuturot-turot lam buleuen nyan, sehingga bak teuduek Majusi nyan, terbayanglah umi seolah-olah deuh dua kalimah syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Deuh. Bak deuh nyan, beliau geubaca, geubaca deuh nyan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lagèe meutimbak sinar lam até geuh. Teuingat geuh, peue teuma ka kubaca ilôn geutanyoe? Bukankah kalimat ini yang sering dibacakan oleh orang-orang Islam? Dia tanyong bak ustaz, bak ulama inan. "Syekh, ilôn lhèe goe ka lôn tham aneuk miet, han lôn bi seumajoh ikeue ureueng berpuasa. Bahkan lôn poh aneuk lôn meunyoe hana ihargai dan dihormati ureueng puasa. Tiba-tiba, Syekh, bak lôn duek-duek deuh lôn kalon dua kalimah meutuléh meunan. Tapi saya tidak sengaja ka rhot lôn baca." Geukheun lé syekh nyan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, subhanallah. Meutuah gata syedara kamoe bak uroe nyoe. Apakah kamu dengan tulus dan ikhlas menerimanya?" "Ilôn kali lôn baca nyan seolah saya susah untuk keluar. Dan saya yakin kepada Islam." Artinya anda sudah Islam, meutuah. Geumumat jaroe geuwa lé ulama nyan. Lhèe malam kemudian umi meninggai. Geuklik ureueng meusaboh gampông. Ata meunyoe geuklik ureueng meusaboh gampông, hana meucéh ureueng göt. Nyoe, meuseu ureueng ka do memang meukrat, hana göt akai. Meusti takheun paléh brat. Brat that-that. Nyan meunyoe meuninggai geuklik di ureueng. Meuseu brat that-that, meuseu göt that-that pih klik. Pasti ada alasan kan? Nyoe ureueng nyang ka brat that-that, na nyang khém, na nyang ka alhamdulillah. Nyang klik na cit. Itanyong gob keupeue geuklik? Kuklik, meuseu jih meunoe trép that, pi malam nyoe barô geucok. Na cit ureueng klik. Tapi nyoe klik karena ban lheueh tamong Islam, ka geuteurimong, boh meuninggai. Lheueh malam phon ju geulumpoe lé ulama bunoe ureueng chik lôn. Ban geukalon teungoh geumeusukaria dalam syurga Allah Subhanahu wa Taala. Artinya umi meutuah, nyang teuneuk peugah inoe geutanyong lé ulama. Memang saya tahu kalau anda sudah bersyahadat. Artinya, dengan sebab apa engkau dimuliakan sebegini oleh Allah di dalam syurganya? Neukheun lé Majusi nyan, "Wahai Syekh, bunoe na seruan dan saya yakin itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa Taala. Islam saya diterima oleh Allah dan kemegahan yang diberikan Allah pada hari ini kepada saya, ini dengan sebab saya memuliakan bulan suci Ramadan." Coba bayangkan, itu Majusi. Maka jih aneuk-aneuk geutanyoe bèk lagèe parah jih ngon Majusi. Peugah siat, nyoe memang kira-kira memang nyoe peureuté awak ba-ba Indomie lam Ramadan. Bukan bèk ka teubiet ka agam. Di rumoh mantong. Ladôm na keudè ibuka poh 9 beungoh. Nyan pih dilayani aneuk-aneuk miet muda bloe Indomie nyan. Ya tolonglah keudè-keudè droeneuh. Beuyo neubacut. Bèk enteuk kan, ureueng teut hana keudè hu apui kan, iran hai beuyo neusi bacut. Udép apui nyan, hana peue tapreman-preman droe deungon buleuen Ramadan, buleuen geupeumulia lé Allah. Allah beungèh. Apabila memang mi meutuwah tuwoe neuniet malam, uroe jih kon hana neuniet droeneuh, neutanyong teuk, "Teungku, ilôn malam beuklam tuwoe lôn niet puasa, jadi ban jaga lôn, ka ék meuta uroe, Teungku." Nyan berarti hana puasa. Karena puasa itu tergantung kepada niat. Tidak niat, tidak puasa. Óh ban ka hana neupuasa, jeuet neuseumajoh. Meunyoe teukeudi neuseumajoh, meurumpok murka daripada Allah, artinya droeneuh hana menghargai ureueng laén puasa. Nyoe hati-hati, Umi. Man teungku ada hana ada pajoh sapeue, nyang pahala ka han geubi, ti pahala puasa. Pahala puasa han geubi, tapi Allah memberikan pahala karena anda menghargai saudara anda sedang berpuasa. Nyan mak. Nyoe hana niet, hana puasa. Geutanyoe pih suami-suami ladôm lé geutakat igoe nyan saboh yong ma lam kamba. Sebenarnya Umi, na pernah neudeungoe nikah siri? Nyoe karena ka brat that u dalam keunoe ka jipéng tanyong ilée tu jih. Na pernah neudeungoe nikah siri? Iran kan jauh-jauh jumio na, hana, hana ju, ilôn galak meunan. Bék hana tapi na, na. Tateupeue tan. Ayah na tom neudeungoe nikah siri? Maknanya kan asal katanya siriya, artinya rahasia. Nikah rahasia. Puasa Ramadan ini adalah satu pokok ibadah, ibadah yang sifatnya siri juga. Jadi, dan nyang kan deungoe beureukan kan nikah siri, nyoe puasa, ni puasa siri nyoe. Maknanya apa? Puasa ayah, jih siri nyang geukheun siri itu rahasia. Makna rahasia apa? Hai baca lé gob. Rahasia antara geutanyoe dengan Tuhan. Ureueng laén ha baca mi meutuah, ha nilai puasa geutanyoe mi. Itu yang namanya rahasia. Contoh, le taut lantak punoh poh 9 beungoh. Ka punoh pruet, lap bibi meungon gét tho bacut. Mulai di peuleumah-peuleumah droe teubi bak keudè. Alah. Ikheun lé Pak Geuchik, "Hai, brat agoe." Baroesa puasa Pak Geuchik memang meunyum that brat. Pulang midroe ku beuklam hana tahu, beuklam hana tahu, tanyoe tahu hana peugah. Ka trok. Artinya bu, neutrok tanda, sidroe ureueng hana puasa, sidroe ureueng puasa, hana teutrok tanda. Cuman na ureueng inong lawét nyoe, ureueng inong thon tinggi droeneuh. Mulai dari poh 6 beungoh geumeurudah i babah gobnyan, ho nyang jak, thuh, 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 ho nyang tajak i babah gobnyan mandum. Pajan geupiôh meurudah, rab buka puasa keudeh geupiôh. Ilôn nyang meurumpok ureueng inong meunan teutap lôn jak lôn tanyong kak, kira-kira mantong i babah droeneuh. Dari meunoe ka na meurudah. Até jih bék meuri sat lagée terpaksa tapuasa. Bu biasa mantong. Jeuet, siat dang-dang tapreh watée leuhô, mi ayah meutuah berbahagia. Oh, meunyoe memang hana tateubiet-teubiet teungku jeuet, jeuet. Tapi alasannya, lôn teungku han lôn teubiet supaya bék bateue pahala puasa. Ha, nyan jeuet. Meunyoe hana lôn teubiet-teubiet, dah leubeh gét, keudroe teuh. Sumbayang-sumbayang hana, nyan han jeuet. Sumbayang teutap jaga, yue pugoe bak ma namiet. Nyan ingat ayah meutuah nyang berbahagia, ingat. Lam Ramadan, cok uroe kon ju neujaga. Oh ka sumbayang luhô, neusumbayang luhô. Lheueh sumbayang suboh neustirahat siat, beudôh asar. Nyan beuteuoh, neuteuoh kondisikan dalam Ramadan. Meunyoe hana kegiatan laén, neuduek baca istighfar, meuratéb-meuratéb keudroe teuh. Tapreh sampai buka puasa teuh, atau lheueh sumbayang asa. Tacok honda, taminta makanan. Nyan adik-adik lôn nyang na neumeukat lam Ramadan nyan hati-hati that. Hati-hati tanyoe tameukat, karena ureueng meukat teumon buka puasa. Ya, neungieng keunoe adik lôn niko. Droeneuh kadang na neumeukat bakso bakar. Peulom nyan jagong bakar. Leumang bakar, macam dong kata bakar-bakar inan. Watée neumeukat nyoe bék meunoe mi, ya, ayo. Nyoe jaga lapangan, jaga keudroe, bék peugah bagoe. Lapangan-lapangan tanyoe watée puasa siteungoh na deh bagoe, peue puasa nyan? Iya, cukup tuboh kata meunan. Lôn di mana dakwah teutap lôn peugah tanyoe. Bukan meunoe, sabab di mana saja, ya. Oh, masalah empeuen hana kureueng tanyoe di Aceh. Dari ujong jih, ujong jih ureueng meukat. Ha? Meuapui-apui, meuasap-asap ureueng meukat. Sampai-sampai ka siteungoh 6. Maka ini saya instruksikan, saya serukan kepada masyarakat Aceh, watée buleuen Ramadan neunak bloe makanan, bék bak ureueng ramé neujak bloe. Inan hôi lah ramé ureueng, hôi inan, inan keunan ija. Neueu sampéng na ureueng tuha kadang-kadang ka geupot-pot sidroe geuh. Jak keunan ladôm lah. Inan bantulah, kadang-kadang nyang ngon lagoe dua krek nyan na ngon geubloe breueh keu aneuk geuh. Ha, na ngon geubloe ngon buka puasa keu aneuk, sayangilah mereka nyang tuha-tuha. Bagi tanyoe karena uroe nyoe kan na proyek meukat kueh. Teurimong ju bina na kueh inoe peugöt. Kalian mita dak aneuk dara-dara nyang lagak-lagak, yue dong awaknyan. Nyang keunan mandum jak ureueng. Nyang aneuk miet muda pulo nyang bateue-bateue bacut, dikeunan ijak nyan habéh-habéh nyang jih, nyang risol padum, risol pun tadi nyang padum dikata dulu. Nyang risol padum, peue rasa jih. Hana rasa-rasa manggéh jih mi risol. Macam nyang peureute tabu-tabu nyan. Hana habéh-habéh pun patéh lôn cit nijak keu. Kana kueh lapéh. Nyang kueh lapéh ka macam na yadée na, na dumpu kueh na. Neu ureueng agam nyang bateue-bateue nyan teuijak. Hai wéh-wéh na. Lheueh seumayang asa nyan ka geudong jinan, teusinong nyang keudroe. Kheun lé ureuëng meukat, "Bang, phon bloe, kueh lapéh nyoe padum lapéh mandum, neukira keudroe neujok inan." Hai teupeu peugah lé. Meunyoe tapeuturot sigoe tapeugah nyan na nam lapéh. Oh, le lapéh kueh nyoe, lapéh peurtama purasa, neurasa aju. Abéh watée nyan hana mampu karena desya tangieng sesuatu itu yang diharamkan oleh Allah bateue pahala puasa. Nyang hana-hana peureulée hana payah teubiet dari u Bireuen nyan. Ha, u kota-kota Bireuen nyan luar biasa, meunyoe droeneuh keudè keu rugoe-rugoe. Ha, nyan cit, oh, meunyoe keudè-keudè pun tanyong droen. Pulo meusati apa lé nyan itu buet bèe nyan sang-sang dak meujeuet beukai péh lunceng buka puasa nyoe. Ha, cukôp bayeue bèe nyan kira nyoe baroekon 50, uroe nyan 100 bèe lam idôm tu. Dan jeuet tika buka puasa. Cit meunan meunyoe teungoh puasa. Makanya kita jaga sesuatu yang dapat membatalkan akan pahala puasa. Bèk sampai seperti apa yang disampaikan oleh baginda Rasul, "Kam min shaimin laisa lahu min shiyamihi illal ju' wal atas." Na le ureuëng puasa bak akhé zameun, tapi hana puasa bagi mereka. Hanya saja bagi mereka itu cuma menahan lapar dan dahaganya saja, pahala tidak ada. Leubeh-leubeh kan? Tanyoe nyang teungoh-teungoh mumè lam Ramadan nyoe meu'ah. Sering that nyang mumè-mumè nyoe. Ureuëng agam pih lé pu hinan tetapi geujak ngieng. Seubeuna jih ureuëng agam hana peureulée geungieng, droeneuh pih ka neujak peungieng. Nyoe ka tateupeue droe teungoh mumè tatôb lam yue. Nyan. Nyoe kon ka keunong bajée piyama, meunoe ka bulat meunan. Jak saboh piasan, nyang peureté-peureté nyan dara budok lawét nyoe, nyan awak-awak thon tinggi nyan. Ha, awak barô-barô kawen. Ka droe bangai lakoe putôh nginggik. Dai droeneuh pih nyang teungoh mumè, seumpamanya neujak di dalam keramaian di teungoh-teungoh ureuëng. Keupeue tujuannya? Oh, kalau memang tujuannya teuneuk peugah bak gob, umpama ya, umpama. Teuneuk peugah bak gob, kata jak kamu meunoe jih, no? Meusti jih geulantoe neujak peugah bak gob ya, buet lakoe lôn. Ma lakoe gob jih. Akan bangai nyan. Hana payah adé tanyoe gob na cit tanyoe nyoe tôb lam Ramadan, bèk sampai gob watée kalon meuréng keu keupiah. Bahaya umi, ngon gara-gara droeneuh jai bateue puasa kamoe umi, beumeutuwah pun beutôi lôn. Nyoe, meunyoe kira-kira hana keupeuntengan that bèk neumeukat. Na aneuk agam, bak aneuk agam neuyue meukat. Man geukheun lé ureuëng malam nyoe pu, "Teungku, puasa nyang ka leupah na lôn yue meukat bak aneuk agam. Siuroe na lagoe 500, na iboh pangkée 100, 400 cok gaji." Kaji kali nyoe na yue meukat bak ureuëng inong, pakai pakaian beusopan, watée tayue piôh gob beusopan, talayani gob beusopan. Bèk mentang-mentang puasa teuntèe gob padum kak mi tuanku. Lagée baroe. Man baroe hana roh kubloe bak droeneuh, neutanyong bak gob. Man meunyoe kutanyong bak gob, keupeue kujak bak droeneuh, kan tanyong bak gob hareuga bloe keunoe. Nyan hai bloe gob nyang bingkeng. Itanyong gob gasa that gob, kiban gasa gob deungon geupuasa. Umi, meunyoe lam Ramadan ikheun tanyoe lé gob, diajarkan oleh Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu diajarkan, peue diajarkan? Apabila na ureuëng kheun keu tanyoe lam Ramadan mi, cukuplah kalian menjawab dengan kalimat, "Ana shaimun." Lôn teungoh puasa. Itu arahan daripada Nabi geutanyoe nyang mulia. Man Teungku, iteunak tanyoe kiban cara? Hai mi, iteunak. Seuma jawaban ana shaimun. Mi kheun geutanyoe bahasa gasa-gasa that Teungku. Neujaweueb ana shaimun. Hana bahasa laén Teungku. Meusti bu ngon bahasa laén. Kali kheun geutanyoe sigoe umpamanya, di asèe kah. Ana shaimun. Beugöt su. Puasa itu dianjurkan, beuleumah leumbut, cara tamarit, beugöt. Ikheun dua goe, Teungku, meutata ikheun. Hai asèe. Ana shaimun. Ka sik di asèe ureuëng, "Ana shaimun." Ikheun lé gob, man Teungku ka neugeureutak gob, han bateue, han bateue. Nyan. Nyan na neujak dakwah meulayeue neukheun kana ileumèe. Man Teungku tageureutak gob lam Ramadan, hana geukira geureuntak nyan. Hana geukira geureuntak. Peue cit geukira? Geukira peugah haba ngon ureuëng klo. Phon kali tapeugah, "Ana shaimun." Lôn teungoh kupuasa, ipeugah lom. Man Teungku nyan meugeureutak situ. Nyang geuhitong, nyang geukalon dalam pandangan agama, bukan raya dan ubeut su. Neusimak kalimat, bukan kalimat geutanyoe nyang raya su atau ubeut su, kon hinan geunilai. Peue cit kalimat yang kita keluarkan itu sifatnya apa? Muphom? Contoh. Raya su hana meudalée. Keupeue teuma ubeut su saban bahasa? Umpama meunoe ikheun lé gob, "Droeneuh bang lagée asèe droeneuh. Droeneuh lagée bui." Keupeue halôh that man santeut ngon jih bahasa? Leubeh gét raya tamusu, tapi han saban bahasa. "Ana shaimun, lôn teungoh puasa." Ikheun lé gob man keupeue neugeureutak kée, klo. Nyan lam puasa barangkapeue jih ikheun lé gob bèk neuopen, cukup hayeue Iblih meutuah. Hayeue that-that, setiap peredaran darah manusia nyoe ijak icukée keunoe, icukée keudéh, ipeubateue nyang pahala teuh. Nah, maka himbauan pertama kepada aneuk-aneuk dara nyang neumeukat-meukat. Man kiban teungku kamoe tuha-tuha meukat keudroe. Meukat keudroe joh na peue ya. Raseuki ka geutanggong lé Allah, kamoe tuléh di han meugantoe. Barangkasoe jeuet neuyue duek keunan. Ya, beuyakin bacut keu Allah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tiep nyang meulata di ateueh muka bumoe geutanggong raseuki lé Allah. Dub binatang nyang mantong mèt-mèt geutanggong raseuki, apalagi geutanyoe na taibadat. Tapeurayeuk malam Ramadhan, taibadat, tatraweh, tadarus. Mungken han geubi raseuki, itu kan mustahil. Hana meucéh pakai daya tarék nyoe, pakai daya tarék jih. Ladôm lam puasa iteumé cukéh lé Iblih. Itanyoe meukat toe-toe keunan. Meukat blah noe, blah deh, blah noe, blah deh. Keudè blah deh kujai tamong ureueng. Nyang kali cukéh lé Iblih. Nyang ka nyan na pakai peungaséh. Nyang hôi taduek tapeugah di tanyoe, na peungaséh lé. Kon peungaséh, gob dumpeue na bak keudè gob galak tamong. Keudè tanyoe keurupuk cangèk. Meunyoe na Sprite dua, Pampers inan. Toh tamong. Keudè beuleungkap, hana peungaroh deungon peukeunong-peukeunong nyan, bèk that nia imani nyan, nakon tu syirik droeneuh han geutung lom ibadat, balek lom lam nisfu. Ha? Bèk nyan, itanyoe meunyoe peureulèe ramé ureueng, peuleungkap asoe keudè teutap ramé ureueng. Bèk mita masalah lam Ramadhan, ureueng syik meutuah yang berbahagia. Nyan demikian neubloe makanan buka puasa. Makanan buka puasa ureueng syik lôn hana peureulèe le that. Sabab watèe tateubiet u pasai bak patéh lôn, nyan peue nyang deuh mandum galak teuh. Dumpeue tabloe nyoe. Watèe ta-eu kula, padum kula ka, mo ribèe, neuboh songkong. Nyan, éh bandong dua boh. Sabab watèe ta-eu éh bandong sang watèe tajieb, sang maté grah sang. Nyan éh bandong sang gohlom buka, buka taplè meunan lu keureutah-keureutah. Éh bandong, nyan éh bandong pengaruh pulom nyan keunong-keunong éh meunan dah, ada nyang meunan. Meunyoe keunong tarek uroe timang poh 12 ureueng syik lôn, la uroe lagèe nyoe, tateubiet di tanyoe pulom tipe-tipe tanyoe na keureuja. Tajak keureuja, takue, tajép peue kheun sumen nyan. Talawok sumen, peugöt rumoh gob, kôb jrah tu uroe, nyan teuh ta-eu ilong bak patéh, tang-tang ie sidroe cap patong bak mata teuh. Brat nyan, brat. Maka jih meunyoe hana peunteng-peunteng that, marilah sama-sama kita nyang na beulanja bacut-bacut, nyang memang mita raseuki neumita aju, mari tapeuudép malam Ramadhan. Dan meujeuet kita kurangi aktivitas, banyakkanlah aktivitas dalam nuansa beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Lam hal ibadah. Tabloe bacut-bacut sapeue mantong makanan asai keunam dang. Meusti tabloe mandum ka han teumé pajoh cit. Le tabloe bacut-bacut sapeue nyang kana mi ceuluk kana ka jeuet. Tapeugah bak nafsu cit kan. Nyoe ikah bèk le-le that, teuk bacut dah ka pajoh. Sabab nafsu ilakèe dumpeue jih. Kalang-kaleng, kalang-kaleng nyan meunyoe uroe nyoe kira aju ayah hana éh teuh. Kulang-kaleng nyan, ci neujak niab droe, ni pajoh hana éh teuh. Tapi bak puasa, sang-sang neukalang-kaleng nyan, sang-sang lagèe peue, lagèe mutiara, sang teuh mata teuh. Bloe kulang-kaleng. Kulak kali dah bloe kulang-kaleng, pi bloe. Kupeue kulang-kaleng lam kulak keunan kulang-kaleng. Woe rumoh peugah bak mak ma neumiet ai, nyoe kulang-kaleng tapeugöt kulak. Keu lé ma neumiet, pat kulak keunan? Jih kulak laén, nyoe kulak laén, peugöt lom. I jih hana i masam nyan, i sirup nyang asam hana. Mai baya kana i sirup ceubeutong, han bloe sirup asam. Memang brat ureueng puasa nyan, nyan. Dumpeue nyan, peue nyang isah lé pikeran, pusép mandum. Ukuran ateueh meja peunoh eumpeuen ngon nyang dong. Poh 5 ka lheueh geupeuduek makanan ateueh meja. Nyan muwot, muwot beuneuk patéh. Neukalon uroe-uroe agam nyang model meunan. Nyan berarti suboh kon ka deuk. Gita-gita rab binéh meja. Ulèe jeuem. Ho teuma, na tagantoe baterai jeuem. Keupeue meudalée keu jeuem? Keu lé ma neumiet. Ayah, nyang meunan teumanyong droeneuh, toe-toe ngon makanan, enteuk droeneuh ék leuzat nyan meucép-cép lidah, bateue pahala droeneuh. Kon siji lôn tanyong na teuingat tagantoe baterai jeuem, Rosa? Ka lheueh, ka lheueh lôn gantoe, ka lambat sang bacut beutang. Nyoe uroe-uroe sa dua piôh teuh, siat nyan siat peuet jeuem. Lagi salem, nyoe lagèe nyan musu nyan éh bandong phon lé. Le éh bandong ngon nyan, i sirup cot peutong ngon nyan, nyan. Nyoe tuwoe teuh taingat, pruet ubé noe. Nyoe dit noe kampeu, nyoe tasak, hinoe mi keuneulheueh, hinoe bak binéh babah teutinggai nyoe. Laén han lali, payu ulak empeuen. Nyan geuduek teuh. Nyang ho teuma, kai musu. Kon neudeungoe ju keudroe meunyoe kai musu rayeuk situ. Hinoe buka puasa ngon peue, Umi, na sot péh tambo nyoe? Na péh tambo? Pakai su serune, ya? Nyan, nyan hati-hati nyan. Ya? Le di mana pun dakwah sering lôn sampaikan, nyan su serune adalah bukan patokan untuk berbuka puasa. Kon. Jadi peugah hireuen man teungku, teh su serune kon tabuka puasa, kon. Carông that Islam teuga tu, Umi. Su serune nyan adalah wat kode. Kode untuk kita bisa meyakinkan ngon até buka puasa ngon até, Umi. Kon ngon su serune, bai musu serune, "Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu," kon nyan. Watèe kai musu serune, neutanyong ilèe bak até. Ka ilôk mata uroe, ka yakin até teuh keu buka puasa, yakin. Baru bismillahirrahmanirrahim. Yakin hati. Buka puasa ngon yakin hati. Nyan ingat. Teungku beureukat su seurune. Kan seurune neudeungoe laju. Seurune neudeungoe laju. Tapi bék neubuka puasa ngon seurune. Neu Islam kok gét gato, neu mi ba neu. Teungoh tapreh-preh nyan tiba-tiba musu tu. Nyang ka han neurumpok rungko maju ié bandong kan. Allahumma laka sumtu, ié bandong siteungoh laka sumtu. Siteungoh ié bandong ka u dalam, siteungoh inoe mantong bak glak ié bandong. Tiba-tiba rot keu rumoh droeneuh lewat ambulan po manyét rupanya. Cok puasa. Makanya buka puasa ngon yakin hati umi. Tapi droeneuh ayah bék salah neupeutakwil lom tu. Ah, bék neupeugah droeneuh. Oh, berarti buka puasa ngon yakin hati lah. Poh 5 hai geupreh lé nyan. Ka poh 5, tapreh nyoe 2 jeuem tu. Bak ingat-ingat geu-eu até kok nyan. Geutanyong-tanyong bak até, lé ureueng ilah broh lam puasa, hana patéh na. Broh. Geutanyong bak até, até na yakin kah, na yakin kah? Ka eu makanan, biar yakin, bék yakin ka eu makanan ni. Ikheun lé até, yakin, pajoh ju. Geujak ma namiet, ayah awai that goe, geupeugah teungku yakin hati, ke yakin geutanyoe ka lheueh pajoh. Nyang hana jeuet keu buet. Beuyakin hati, baru baca Allahumma laka sumtu. Dan bék beungéh, bék pép-pép. Hak biasa ipu musu seurune atau na péh tambok atau na pengumuman di meulasah. Geupengumuman biasa di meulasah miyueb gampông-gampông kan? Bék na geupeudek tip inoe saboh geudeungoe. Kai musu seurune geupeudek jumi, nyan tugas bileue biasa, bileue. Bileue memang ijok tugas tambahan lam Ramadan. Pukul bileue seumeujid atau bileue meunasah. Na tugas tambahan, tapi gaji tambahan lé na nan teupun tanyong bak bileue. Teutai bileue. Nyang ka mukrok sumik, nyang tanyoe agam nyoe bak mija makanan puténg. Nyang ka, ka, ka. Ka tamat lok. Kepada masyarakat, kami himbau bahwa buka puasa 5 minit tu. 5 minit tu. Ike ka bunoe ka grah ku, kan ka peugah ju ka jeuet buka kon. Di ureueng inong ideh ka geuduek ngon sinyak, ka geupeugah teun yah kah. Ka geupeugah teun yah. Teujalok dari manyak kon memang peugah teun meunan yah kah. Ka bèk ka contoh-contoh meutuah apa? Mukrok lom sumi. Nyak. Nyang dipatéh cit nyang peugah teun sa-sa dua puasa nyan kok le nyang rata rumoh cit nyak sortir na hai takhem nyan. Hang geupeuleueh-peuleueh sang glok nyan. Kami beritahukan kepada masyarakat bahwa watèe buka puasa ka trok, selamat menikmati, bèk sampai neumitu bak makanan. Terima kasih. Iga nyang geurumpok keu Allahumma laka sumtu, Allahumma barik lana. Hana meuteumé teupeu pih nyan. Geuteumok ju, bub, bub, buam, ka peunoh. Ié bandong. Nyang meuhah-meuhah ju jantong. Geukheun bak peurumoh geuh. Ié asam meunoe pat kapeuduk. Ié asam, ié asam. Cok ié asam lom. Kulak bunoe pat kapeuduk, kulak bunoe, kulak bunoe. Peurumoh ngon alé buka puasa geuh meunoe. Ayah, memang hi suboh kon deuk aneuk meunoe droeneuh. Geutakat ju kulang kaleng nyan ka abéh saboh. Geutakat kulak blah deh lom, geutakat mi lom. Keunileuh na geupajoh bada sikrek. Mampu haba mau dalam item mampa lam pruet. Puam, puam. Nyang hana teumé duek nyan ban peuté. Mujungkat-jungkat rasa. Óh lheueh nyan peuduek mi caluk bak keunileuh bak pajoh mi caluk nyan, teuk siteungoh ka keunoe lam rukung, siteungoh keunoe bak babah mungom-ngom. Nyan i meulasah hana jak preh geutanyoe mi meutuah ban peuté. I meulasah hana preh geutanyoe. Ka ikheun jih lé awaknyan bileue, lanjutkan. Karena buka puasa, nyang keu watèe mugreb. Pajan mugreb, nyang keu watèe buka puasa. Nyang hana pisah-pisah jih. Pajan buka puasa, watèe mugreb. Pajan mugreb, watèe buka puasa. Tanyoe teungoh tabuka puasa, azan i meulasah, nyan pih jeuet masalah. Tanyoe teungoh gom, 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 i meulasah azan nyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan mi mantong bak babah. Ha, hai kupike keu meulasah nyoe. Pui meulasah hana buka puasa nyan. Keu siapa cai bang lé gampông nyoe? Bileue di hana muphom teupeu, keu imum pih saboh droe geuh. Kan geubiarkan ilèe dang-dang. Gohlom kupajoh teupeu pike. Gohlom pajoh teupeu ka tikam palong ka keunoe. Hana geutham droeneuh seumajoh umi, ayah, hana geujak tham, agama tidak melarang, tapi usahakan watèe neupajoh makanan, azan beutateumé jaweueb. Keupeue beungèh teuh kureueng azan? Cuma kiban cit, geujak eunteuk utusan dari meunasah jak jinguk geumoh rumoh droen, ka lheueh neumumpeuen bak. Mangkeupeuen tanyong, "Kon, kamoe keuneuk azan, bèk pèm-pèm teuk." Ka mungken, hai tapeuriksa rata rumoh. Meunyoe teukeudi, nyoe teukeudi. Nyoe ka meulhèe peuraturan lagèe nyan geupeugah, nyoe ka geulantik, berarti bileue na ngon sidroe. Sigohlom azan, ngon gobnyan jak rata rumoh jak tanyong lé. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geuyue tanyong lé Teungku bileue, ka lheueh mumpeuen inoe? "Ah, inoe ka lheueh, cit nyang rumoh blah deh sang rayeuk umpeuen meunoe na ku dua boh karton po." Jak lom rumoh Beulade. Abéh geujak tanyong lé, hana geuazan nyan. Azan tigong Isya jeuet pane na lom mah kabéh. Geujikon buet nyan ayah, pajoh-pajoh ju makanan dan dak jeuet bék le. Sebagaimana yang disunnahkan oleh Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika berbuka puasa disunnahkan dengan sesuatu yang manis. Karena apabila mameh umi, mameh nyan teupeh dengan darah geutanyoe, seumangat ibeudôh lom, ceueng urat-urat geutanyoe nyang leumoh bunoe akan teuga keumbali. Bék le lé umi, karena lam buka puasa nyan na saboh watée nyang geuijabah doa oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tapajoh bék ôk untuk sah tapeubateue. Tapeubateue puasa. Nyan bék neupeunteuk, bék tanyoe pih hana pat-pat saleh teuk. Lalu na nyang ka leupah-leupah saleh. Gob kai buka puasa, tanyong, "Nan buka puasa droeneuh?" "Awak droe keu leumoh-leumoh that iman." "Peue leumoh iman?" "Mai kah?" "Kèk kutheun mantong." "Peue theun man desya?" "Desya inan na putak peusaleh droe teuk." Ngui bak ék tatheun, bak tanyoe tapeubeuko-beuko mantong ngat hi hebat lah, ngat hi tasawuf beu ngon gob. Bak peutheun-peutheun hebat nyan, meuninggai. Cok hebat. Kon meuteumé pahala, desya meuteumé. Mencampakkan, sengaja mencampakkan diri dalam kebinasaan. Hanjeuet. Hinan geubri pahala bagi siapa yang memang peubateue ilée. Tapeuawai untuk tapeubateue puasa nyan. Ka bateue, cret makanan bacut, doa ilée umi. Doa, meunyoe memang hanjeuet ngon basa Arab, takheun ngon basa Indonesia. Baik tengok awak Indonesia. Mang tengok ureueng Aceh, ngon basa Aceh. Man kana Aceh jinoe mantong keudeh mintu Indonesia, berarti neujampu lah bahasa beu. Sabab nyang neukheun ngon bahasa Aceh mandum beungéh ngon awak Indonesia. Nyoe neudoa ngon bahasa Indonesia mandum beungéh awak Aceh. Jadi neujampu-jampu. Ya Allah, kami meulakée. Nyang ka meujampu? Berarti meujampu lah bahasa. Bèk nanti peuki tanyoe awak Indonesia, neujampu, neumeulakée bak Allah beusunggoh umi, beubeutôi-beutôi neumeudoa, neumeulakée bak Allah Subhanahu Wa Taala apapun yang kita inginkan. Tapi doanya alim ulama itu ateueh keselamatan iman menjelang geuwoe bak Allah Subhanahu Wa Taala dan talakée kebahagiaan dunia wal akhirah. Peujiôh bala-bala di Aceh, sejahterakan keluarga kamoe. Ya Allah, selamatkan keluarga kamoe. Lakée bak Allah. Nyan hinan bak buka puasa. Lheueh tarahôb muka, pajoh dua krek sapeue teuk, solat ilée. Nyan dalam hal solat, tanyoe bak buka puasa na ureueng nyang tanyong bak lôn masalah buka puasa ngon nyan. Namphom? Ilôn ujeue milée. Sabab jih meunyoe po 12 watée ka jeuet tapeugah haba, 18 tahun ke atas nyang ka laén-laén. Tapi meunyoe 18 tahun ke bawah jih beuteungeue neumiet lé, neumiet lé tapeugah bab nyan hai éh jih. Kok that le akai ka neumiet, neumiet gampông nyoe na dong. Na pernah umi Saidina Ali dan Fatimah itu buka puasa dengan cara ngon meusetuboh. Nyoe lôn peugah ngon kinayah-kinayah pinteuk droeneuh, namphom, phom ku, phom. Putra, nyang ka droeneuh peugah, muphom tan. Lagée tanyoe turi Allah kan? Ureueng nyang mama neumiet. Allah kan taturi tanyoe meunoe. Turi Allah, turi nyang peugah langét peugah bumoe. Meunyoe teukeudi saboh uroe iwoe aneuk droeneuh bak dayah umi, jak tanyong bak droeneuh, "Mama, mama, Tuhan geutanyoe soe?" "Tuhan geutanyoe Allah." "Allah, mama, yo. Mai droeneuh soe peujeuet?" "Hai geupeujeuet lé Allah." "Kiban cara droeneuh geupeujeuet lé Allah? Peue nyang meunan na aju?" "Kon, berarti meunoe, nyoe ilôn geupeujeuet kan, ilôn lahé bak mak ngon ayah lôn na." Aneuk miet jinoe ka carông-carông teumanyong. Man mak ngon ayah droeneuh pane? Hai, bak yah ngon mak gobnyan lom. Man yah ngon mak gobnyan lom nyan tapane? Dari mak ngon yah gobnyan lom. Meunyoe itanyong sigoe teuk, hana ureueng cit hana deugi ya. Man ayah ngon nyan dari pane? Ka tanyong sigoe teuk kutampa. Paneuk, paneuk, paneuk pengetahuan umi meutuwah. Ha? Jadi bèk, jangan salahkan mereka. Itu semua butuh ilmu. Kembali lagi haba geutanyoe peugah bunoe umi, usahakan dalam berbuka puasa pajoh sekedar mantong. Oh, memang Saidina Ali gobnyan na geubuka puasa ngon meusetuboh karena kadar Saidina Ali hana sampurna, ureueng gasien. Itanyong lé awak nyoe, "Teungku, meunyoe teukeudi, teukeudi, teukeudi." Lagèe Saidina Ali meuseue jeuet. Hai jeuet kon han jeuet, bahkan tertuang dalam kitab karangan Syekh Nawawi Al-Bantani, itu jeuet, jeuet buka puasa. Cuman pertanyaan ilèe, pertanyaan. Ima peue kheun Saidina Ali, Saidina Ali nyan lheueh geumeujimak ngon peurumoh geuh, "Allahumma laka sumtu," geumeujimak. Óh lheueh nyan umi neumanoe deungon seugera, neuteumé jamaah Maghrib, Saidina Ali. Óh lheueh nyan neumeuratéb lom langsong keudeh bak teumpat ibadat lom untuk menunaikan salat Isya, dilanjutkan dengan tarawih. Nyan Saidina Ali. Itanyoe hawa teumasuk sigoe Allahumma laka sumtu ngon nyan. Pertanyaannya, ék gadôh Maghrib? Nyan lagée pertanyaan. Haba itanyoe lagée nyan selesai. Tanyong lé ma aneuk miet, Maghrib eunteuk mantong han ék. Neubayangkan meunyoe Maghrib han ék, Isya na, traweh-traweh lam pageue. Ali nyan Saidina Ali hana saboh na i rumoh. Itanyoe keu kurma ka na. Oh hana kurma, boh-boh makanan, boh-boh amplam tan. Pajoh ilée peubateue ngon tanyoe umi. Kon han jeuet, takot han ék tasesuaikan, han tateumé peugleh droe, han tarumpok ibadat. Nyan na jeuet-jeuet makanan bék le-le that supaya ék taibadat. Sumbayang Maghrib ilée, lheueh Maghrib teuneuk tamah makanan, tamah bacut teuk, segeralah geutanyoe u meunasah. Ka, watée trok u meunasah mi nyang meutuah nyang berbahagia, kepada perangkat-perangkat gampông, leubeh-leubeh Bapak Geuchik nyang meutuah nyang berbahagia. Nyoe puasa nyoe Pak Geuchik, tuha peuet dan tuha lapan, marilah, kalianlah di barisan terdepan, ajak masyarakat semuanya kumpul, peuramé masjid, peuramé meunasah. Ha, geutanyoe peuudeb syiar, ha, menjelang lahirnya sidroe mujaddid. Ha, mudah-mudahan Aceh itu nomor satu syiar Islam kali nyoe. Mari sama-sama geutanyoe peuudeb syiar Islam di Aceh, ureuëng syiek lôn, geutanyoe mandum beuna. Dan geutanyoe perangkat-perangkat gampông utama geutanyoe ikeue. Ya, geutanyoe, Pak Geuchik, suarakan. Daerah kamoe ideh luar biasa ureuëng syiek lôn. Ya, meunyoe Pak Geuchik lôn ideh, cit hana geuwoe-woe meunasah, ban peuteh lôn. Maka jih lôn awai degé lôn. Lôn jak u rumoh sabé-sabé hana gobnyan. Degé lôn. Asai tajak u rumoh sabé tan Pak Geuchik nyoe. Rupanya i meunasah teungoh geubeuet Quran. Nyan kan salah anggapan, inilah satu gambaran yang luar biasa. Artinya, bulan Ramadan ketika penuh dengan keikhlasan, inoe kan geurubah pola kehidupan geutanyoe. Beutôi-beutôi karena Allah geutanyoe mengerjakan ibadat. Ureuëng syiek lôn, jai that dosa-dosa yang pernah kita lakukan, sujudlah pada malam Ramadan. Sebagaimana dalam Ramadan, ayah, setiap jam, menit, dan detiknya itu diisi dan dihiasi oleh Allah dengan pengampunan. Luar biasa geubri pengampunan. Le that sumbayang nyang pernah geutanyoe tinggalkan. Inilah kesempatan Ramadan untuk tamohon ampun kepada Allah. Geutanyoe qada akan sumbayang-sumbayang nyang pernah geutanyoe keubah. Lam Ramadan keuh umi, mari sama-sama geutanyoe kembalikan sebagaimana jati diri bangsa Aceh, yaitu senantiasa cinta cenderung condong kepada agama dan syariat Islam. Mari sama-sama kita buktikan. Nyang na-na keudè kupi. Ya, nyang na-na keudè kupi, nyan droeneuh i buka puasa, layani ureuëng tiga. Lheueh buka puasa, ibang Maghrib neutôp keudè, lheueh traweh keudè buka. Nyan nyang dè keudè kupi. Meunyoe ijak aneuk miet muda jak lakée duek siat, nyan hana cerita ju, yue jak u meunasah mandum. Mandum peuramé meunasah. Dan buatlah kanun-kanun gampông. Peugét kanun gampông apabila kedapatan muwot-wot. Nyan TV bék neubi peuudeb ju lam Ramadan, ci peugét kanun siat. Jeuet. Han tatem sagai. Na sidroe ureuëng jak peugah bak abu geutanyoe, Allah yarham, luasan kubu droeneuh nyan. Geukheun lé ureuëng meunoe. Abu, parah that ka judi gampông kamoe, Abu. Sang watée takalon adat nyoe han ék lé tabendung, han ék lé tatham, Abu. Peue neujaweueb lé Abu? Kon han ék tatham, Teungku, peue cit hana tatham. Nyan neukalon. Dub nan umu Abu mantong teugas that, amar ma'ruf nahi mungkar. Kon han ék tatham, peue cit hana tatham, ci tham peue han ék. Kita punya wewenang, ya, power di tangan kita, apalagi kita sebagai kepala tertinggi pemerintahan tingkat gampông. Pak Geuchik itu punya power. Peugét dalam rapat laju, dua uroe sigohlom Ramadan. Keunan tapeugét rapat, rapat masalah eunteuk ie dan bu keu Teungku Imum dan bila traweh, buka puasa inan, jok khauri tanyoe meunasah. Na tanyan hinoe mi? Nyan rapat nyan han tuwoe dah ko. Nyoe rapat nyoe ju tasertakan tiga. Apabila lam saboh KK, lam saboh KK, hana deuh droeneuh meunasah, tidak ada unsur uzur. Hana uzur lom. Hana sakét, hana sapeue, hana kepentingan, hana kesibukan. Meusigoe hantom deuh meunasah, bak-bak limong puasa, neupeugét surat pinah, neupinah yoh laén ni. Memang hana rencana jai, nyang droe-droe nyoe umi, meu'ah, meu'ah. Ya, bék lé ilhab broh ngon sinetron nyan bak TV, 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 TV nyan meunyoe baréh patah iji tipa, baréh miyueb iji tipée, baréh cikok tipu, tipa, tipée, tipu, artinya semua ditipu di situ. Peugah bak TV, "Hai TV, nyoe kulakée meu'ah bak kah, adak sinetron-sinetron pih kulakée meu'ah cit kan. Nyoe buleuen mulia that, i kah eunteuk uroe-uroe raya, meunyoe memang teuk na ya trét akai thot, ku ulom. Meunyoe hana ya trét akai thot, berarti hana ku ulée kah, hana jana kupeubloe kah kah deh." Ka jeuet, "Assalamualaikum." Cari cok. Cok TV tulak lam kamar deh. Bék neupeulalée sesuatu yang dapat membatalkan puasa. Adik-adik lôn nyang dara-dara, 10 jaroe tuh ulée adoe meutuah. Droeneuh abang-abang lôn, bék lé neumeulalée dan media-media sosial, apalagi leubeh-leubeh nyoe bak-bak TikTok. Nyan TikTok nyan neumeu'en laju ureuëng chik lôn, beuna sirop capatong di sampéng. Meunyoe cot uroe lam puasa neumeu'en TikTok, nyan i sidroe cap patong saboh sampéng. Bèk rugoe. Sabab pahala puasa ka ipreue laén nyan. Bèk enteuk neujak peulahé lom droeneuh, "Hana upeue Teungku meunyoe deuh inan, sabab inan hana taeu langsong." Nyoe ka tameucawoe ka surah nyoe. Ha? Taeu ureueng inong deuh aurat inan bak HP hana upeue sabab kon taeu langsong, pakèk inan, pakèk kaca sabab. Taeu bayangan. Icok lé awak nyoe meu-eu nyang tulhon inan hana peue sabab kaca, reuloh huköm ju. Ha? Bèk neukeubah. Aplikasi-aplikasi nyan neulakèe idin neusampôh jih lé adak meujeuet. Mudah-mudahan diberikan hikmah dalam Ramadan, beubenci teuh. Apalagi leubeh-leubeh aplikasi itu ciptaan kafé. Na goe aplikasi yang diciptakan oleh Abuya geutanyoe, Muhibbuddin Wali. Ha, luar biasa. Al-Waliyah, kalau tidak salah, di Play Store ada. Nah, inan kajian-kajian kitab luar biasa. Pakon kon keunan? Keupeue game? Aduen lôn adoe, peue kheun Syahram 2. Piôhlah, piôhlah dalam hal judi. Bèk lé neumeuharkat dalam hal judi dalam buleuen suci Ramadan. Mudah-mudahan tanyoe geupinah bala lé Allah. Bèk lé trok bala lam bumoe Seuramoe Meuka. Nyoe umi meutuwah, bèk neupike droeneuh hana lé. Meunyoe hana cit ubah lom akai geutanyoe mi, han tatem peuramé teumpat-teumpat majeulis ilmu, meulasah tho keudroe. Sebagaimana Pak Camat nyoe geupeugah, masjid ka mulai kureueng ureueng, ini apa? Ini pertanda geutanyoe teungoh talakèe bala. Pakon bak kafe-kafe uroe nyoe teungoh mugreb kôb jai meusak karak ureueng. Pakon bak-bak uroe Jumat hana lé ureueng, ho ka ureueng tu. Nyoe pun neupreh bala, maka neupreh ureueng syik lôn. Neupreh, nyoe ka beungéh Allah teutap geupeukirim bala. Ha, dan marilah. Umi, banyakkan membaca ayat suci Al-Quran. Leubeh-leubeh nyang tuha-tuha, Umi, lôn lakèe meu'ah, nyang tuha-tuha malam baca Al-Quran. Leubeh-leubeh surat Al-Muluk neukhatam dalam buleuen Ramadan. Surat Al-Muluk enteuk neupeugah lé Rasulullah, ketika geutanyoe meuninggai, surat Al-Muluk itu dia menjadi sesosok makhluk di alam barzakh. Surat Al-Muluk. Na riwayat nyan, cuman bèk lé teucerita, Umi. Ha? Bèk lé teucerita panyang lom keunan teuk. Neubaca surat Al-Muluk, Umi. Mudah-mudahan pertemuan geutanyoe malam nyoe itu menyuruhkan untuk takhatam Al-Quran, khusus surat Al-Muluk. Man Teungku surat-surat nyang laén jeuet, jeuet, tapi istimewa yang terdapat 30 ayat, kata Rasulullah. Itu sepakat ulama, ulama mufassirin juga menyimpulkan bahwa maksud perkataan Rasulullah itu condongnya kepada Suratul Muluk. Nyan lam buleuen Ramadan. Mari sama-sama ureueng syik lôn, ketika Ramadan nyoe taisi dengan penuh keimanan dan keikhlasan, ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan di akhir Ramadan enteuk, akhir Ramadan, uroe nyoe mak meugang enteuk malam ka teukeubie. Teureueng ureueng inong, umi, nyang lalée-lalée peugöt timphan teuka uroe raya, 10 nyang akhé nyan cukup rayeuk hikmah, di mana di dalamnya itu tertuang, yaitu malam qadar. Itu istilah para alim ulama, banyak yang berpendapat di 21, 25, ada yang 27, na nyang 29. Karena pergeseran bak geutanyoe deuh ngon hana buleuen, artinya marilah sebagaimana yang diajarkan oleh Rasulullah, bak 10 nyang akhé, umi. Karena 10 nyang awai rahmat, 10 nyang kedua merupakan maghfirah, 10 nyang ketiga merupakan ittiqum minan nar, pelepasan dari apui neraka. Mudah-mudahan titel nyan, gelar nyan kita dapati. Sehingga apa? Di 10 nyang akhir, Rasulullah neupeukong ija krông, umi. Neupeukong ija krông Rasulullah nyan meumantapkan ibadat untuk menggapai akan malam-malam ganjil, di mana malam itu ada terdapat malam qadar. Mudah-mudahan roh geutanyoe inan geubri keuampunan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sama lagée geutanyoe ibadat, lagée tapuasa 1000 buleuen. Inilah keistimewaan malam bulan suci Ramadan. Bék lalée ngon timphan, bék lalée ngon taplak meja, ngon gordeng nyang ka jeuet tipak lam krueng deh nyan. Mari utamakan untuk tadekatkan diri kepada Allah lewat bulan suci Ramadan. Ketika malamnya hana tathée geutanyoe tiba-tiba di meunasah, teungoh lalée-lalée tabalek-balek timphan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Umi, siapapun geutanyoe akan meneteskan air mata ketika mendengarkan takbir, Umi. Hinoe kheueh nyang pertama akan geutanyoe menyesal. Ya Allah, Ramadan ka iwoe bak droeneuh. Ya Allah, peue na roh amal lôn lam Ramadan, ya Allah. Peue na roh pengampunan keu lôn, ya Allah, lam Ramadan nyoe. Ya Allah, berikanlah kami ada terisi ibadah di dalamnya. Dan perkenankan kami, ya Allah, mudah-mudahan Ramadan berikutnya roh kamoe lom, ya Allah. Nyan baru teumoe-moe beu. Nyang malam uroe raya, umi meutuwah, mudah-mudahan geutanyoe tergolong di dalam ayat yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Taala, sebagaimana neukheun lé Allah, "La'allakum tattaqun." Pastilah geutanyoe mendapati titel takwa di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Singkat mantong lôn peugah mi, beungoh uroe raya, neujak ilée ureuëng syik ngon lakoe, bék ilée ngon lakoe gob na mumat jaroe. Jai that pi geutanyoe watée meu'ah desya uroe raya nyan lagée memang sunnah mi, meu'ah, bék keunoe neungieng mi, bék teuk. Ya, meuseu nyoe muka, keunoe ngieng nyoe muka kan. Watèe neumumat jaroe keunan meunoe. Nyan sunnah mi meutuwah. Sunnah, itanyoe agam, tapi agam. Ya, maka beungoh uroe raya nyan sikat igoe beugleh. Ka meudaleh watèe puasa eunteuk bèe lagèe bèe guha tujoh babah teuh. Beungoh uroe raya bèk lé sikat beugleh nyan. Nyan watèe nyoe boh-boh minyeuk wangi lah beuôk kan. Nyan lakèe meu'ah desya. Klik-klik ju, klik-klik ju. Nyoe até-até beugleh, tema desya. Tapi inong sabe inong, agam sabe agam. Ya inong agam, kon sunnah, neuraka. Bèk lôn, ladôm ureueng inong na si model nyoe, neupeumeu'ah desya lôn. Han lé. Bak woe nyan laju kamoe masalah. Bèk ngon gob ilèe neumeu'ah desya, neujak bak jrat, datangi orang tua, duek ilèe keu suami peugah keuluh kesah suami lôn. Berarti seulama lôn meunikah ngon droeneuh ka padum boh aneuk miet, le lôn peusakét até droeneuh. Uroe nyoe lôn sadar, lôn hana keupengen cok neuraka bak Allah. Lôn hawa that, lôn neuk beusandeng keumbali di peulaminan beungon droeneuh di dalam syurganya Allah. Suami lôn neupeumeu'ah lôn, neucom teuôt suami. Ma tanyong nyoe malam nyoe leubeh gèt. Maka jih malam nyoe awai tatôp bacut, malam nyoe neumeugèt-gèt ngon suami, ngon ureueng syik, ngon teutangga, ngon keuluwarga, bèk na lé mubeungèh umi. Mudah-mudahan seumangat teumandum, deungon seumangat nyan keuh tasambot keudatangan buleuen suci Ramadhan.